What is my subtitle doing? Oh, it's back. Very cool. Okay. So as mentioned in the last stream, I was gonna stream Live2d, and I guess this is the stream that I don't know when it was gonna happen, so it's gonna happen basically at the usual time since I'm gonna be asleep for the entirety of morning anyways. So I am going to just start off by talking about what exactly we're gonna be doing today. Where is my reference thingy? Okay, so in the description of the video, there is going to be this is showing correctly, right? I've been trying to figure out the oh no, it's not showing correctly because this is blocking it. Okay, I think now it should be visible. So if you go to the video description, there is a link to Booth where there is this free Live2d class thingy. It's got a lot of likes, very cool. It's got free downloads, doubly cool. It's got English files too, so triply cool, very good. 2021, so it's probably not the most updated, and today's objective is mostly to get a baseline competency, so we're not gonna do anything fancy, but I think down the line we probably have to go and figure some other stuff out. But anyways, that's down the line. They have 3 videos here, we should just go through. It's about 1 hour 20 minutes, 2 hours, and then 30 minutes if I remember correctly, the last one. And it will be in Japanese. I don't know if they have English video, because these are the same links as the ones below. There might be subtitles, which I'm not gonna use. Anyways, yes, so that's what we'll be going through today. The videos here. Everything here will be archived, so that would be cool. And then the last thing I do want to do is just basically come up with some objectives here, because right, I brainstormed some ideas, not a lot of ideas, but and I feel like I probably need to find out a little bit more than just the baseline stuff in order to move ahead with doing design and some other stuff. Hello, Lore server. Right, and so basically I want to keep some of those things in my head as I'm going through the tutorial and seeing if anything comes up that I want to make a note of. So in the meantime, I'm just going to write down some stuff that I think I need to find out by the end of that I need to know at some point in time. Preferably earlier than later. I'm going to make a new section here. A huge ass board here. Live2d. Cubism. So we need baseline basic competency. And then I need to find out some stuff which is specifically related to, let's say if we have like my own character, but then I'm a mascot that she's holding, right? So in such a situation here, I think we need to figure out, so we need to figure out toggles. Like how do I make myself appear? So if, so this is the premise here. So if char holding mascot, then I'm going to be essentially saying that how to toggle. Oops. And off. The map face tracking. So the problem with this would be that there will be 2 faces on screen. There will be my own face, my own mascot's face, first, as well as my own character's face. So there'll be 2 faces with only 1 camera tracking. So I don't know how this is gonna work. What else is there? Primarily movement, I think. But I think that should be a bit clearer. But I'll just leave a note here. So hierarchy will work. And then if I find any information in the video, I'm just gonna leave a note for myself because that's gonna come in play soon enough. Anyways, so that's just that. This is not
a very big PRF operation today. So yeah, this is all these links should be in the description. Let me double check again. They are all in the links. I'll just pin it in the chat, why not? There we go. I hope audio and everything should be fine. The video audio is going to come through as well. And as well as being available in the top right there. Should be set up correctly. It took some time to try to get the everything show properly. But yes, so I'm just going to get started then. Right, I should put my chat over here. I cannot see my chat. I'm gonna put my chat on the other screen here. Cool. Alright, a little bit more setup here. So yes, this is what the Live2d screen looks like at the moment. So all I did was to drag and drop the PDF file as PDF file? PSD file. Man. And this is what comes up at the beginning. So in terms of the disclaimer and notes, actually, how do I move this? Spacebar? Okay. So we're following someone's tutorial today, and this is their name is Deep Blizzard. I'm reading it in the Japanese way, but they have a pretty big channel, 400k subscribers. So yeah, anyways, we're using it just for Live2d practice. As mentioned here, we're not going to distribute anything, and we're not going to participate in any activity that generates profit, so this stream should not be monetized. Neither should any of my streams be monetized. So everything looks fine. We're probably at the tag, actually. Let me add the tag into the... Actually, what's the... I don't know what the norm is for adding tags. Let me just add it to the description here for now. The Blizzard. Save. Very cool. Remove one layer of node and then take the thing only if you understand above node. So everything should be fine here. I'm gonna delete this node at the top. How do you delete it? Yo, that took so long to just delete the layer. This is the free version of Live2d. We probably will have to pay it at some point, but I want to know what the limitations would be. Like, where are we gonna get stuck if we don't pay money? So I'm just gonna use the non-paid version for now. Let me check audio for this. 一番上のノートという Test. So it's about as loud as I am. 前の注意 Yeah, が I'll 書い make て it あ a る bit ので softer. 必ずこちらをしっかりと読んだ上でこの講座に挑んでもらえればと思うのであるぞ。そして So because this is just gonna be me following a tutorial, この画面のパーツ I guess I'm just gonna follow. There's not much to talk about. というパーツがこの目の部分のアイコンを押すとこんな風に非表示ができるのだが、これが今表示されていて、でこの講座の中ではこの表示以外では使わないので、このパーツという項目の右下にある選択している要素の削除をクリックして削除を行う。これで講 But 座 I の didn't see 中 what で he 必要 just なパ did ー to ツだけ delete. を I was trying to adjust the volumes, but ちなみに先ほど画面をスクロールしたのはキーボードのスペースを押しながら左クリックで画面をドラッグするとこの通り好きに画面を動かすことができる。そしてマウスのホイールをスクロールさせるとカーソルのある位置 Oh my god. 画面の拡大縮小を行うことができる。 Okay. この講座では拡大縮小とこの画面の移動をかなりの頻度で行いながら制作を行っていくので、この操作は覚えていてほしいのであるぞ。各パーツの確認 The を簡 interesting 単 thing に is してお speaking こう。 very slowly. 頭部32、そして体12というフォルダがまず大きく2つある。これは読んで字のごとく頭部には全部で32個のパーツが使われている。 Yes, you just explain the parts. Actually, I think I can just skip forwards. But 顔以外のパーツ。 in total, I think that's like a total of what, 1 hour to 4 hours worth of content to go ちなみ through. にこのパーツを選択 Assuming he する didn't と skip anything, I guess we'll only take こ 4ちら側の hours. 画面でこのように赤い枠で選択して囲まれているのがわかるであろうか。
今どのパーツ Hello を選 Google 択してい user るのかとい 07. う Yes, the intention has always been to be proficient at this software. Just because, like, whether if I'm rigging or designing, I do kind of want to be aware. But I think above all else, I kind of want to make one for ourselves. And talking about it on and off stream, well, mostly on stream because I guess you guys won't hear me talking about off stream, but for a little bit. And yeah, so we just trying to get started here. I'm trying to figure out if there's a undo history here. But I guess I'll figure it out later. いうのは Hello, この通り Yugami. 左のパーツというウィンドウと右の実際に作業しているウィンドウを両方確認して自分が今どのパーツを触っているのかどのパーツを管理しているのかというのを必ず By the way, this guy's video has like 1 million views, so should be pretty good. Hello, hello. 確認するようにしておこう。そしてこの赤い枠で囲まれているパーツを画面の上にある矢印ツールというのを使うことで移動したり He's speaking too slowly, 形 dude. を変形させた He's り trying to be super clear. 回転させることができる。 But if I go 1.5, I'm gonna start missing 基本 words. 的には必要がなければこの状態では勝手に動かしたり触らない方が良いであろう。講座の指示に従いながら動かせば自然とパーツの動かし方や変形の仕方を覚えることができるので初めて Live2d キュービズムエディターを触るという方でも安心していてほしいのであるぞ。ではまずこれからパーツをいろいろ動かしたり操作をしていくわけだがそのための下準備をしていこうと思うのである。まずこのキャラクターを見てなんかちょっと変だなと思うのがあるとしたらこの口の部分なんだか口の部分からはみ出している部分があると思う。このはみ出している部分こうやって直接触ることで左のパーツのところで何のパーツを Wow. So this software is very sluggish. It's very like sluggish. I don't know what other words I 触 would って use いる to のかと describe いう it. のを逆に分かることもできるのである。今我がクリックしたのは上歯と呼ばれているこれは歯のパーツであるな。歯のパーツがこの上唇もしくはこの下唇のパーツのところから Yes, yes, 歯と呼ば Google れている user, パーツ you がは are み出してしまってい exactly るという right. 状態になっている。 If you see on the right side here, we have like 10 bajillion layers. Actually, specifically, we have 32 for all the stuff on the head and 12 for all the stuff on the body. And this was designed specifically to help you get into the Live2d sequence. So yeah, I believe he said that it was enough for it to look a little bit more smooth, but this is definitely on the lower side. If you look at any of those Twitter posts, they have hundreds of layers. This is called Live2d Cubism. It's the standard to go for. And right now we're using a free version. I don't know if you guys can read like all the way at the top left. It's the latest version 5.2.03 is released May 29th and it's free. But the free version has a lot of limitations, which I do not know what they are, which is why we're still using the free one, because I definitely want to go buy the pro version and then make use of everything as we're making it. 上唇と下唇を非表示にしてみるとこんな感じで口内と呼ばれているパーツに本来はこの上の歯と下の歯が隠れているものだったのがはみ出してしまっている状態になっている。 I'm not aware of any other software though. まず Personally. はこの口内というパーツを選択してここにインスペクタという項目があると思う。そこの ID というのがこのアートメッシュ Oh, they're very 29というのが自動的に割り振られているのでこれを選択してコントロールコピーもしくは編集からコピーを選択してこのアートメッシュ29という文字列をコピーしておこう。上歯を選んだ状態でクリッピングと呼ばれているこのインスペクタの項目にあるクリッ Interesting. The way they do all the clipping is kind of weird. Very jank. So why are my numbers different? Why are my IDs different? I guess it's dependent on the import sequence. But I should have the exact same parts in the exact same sequence though, the layering. Why is it different? What are you doing, step bro? Wait, hang on. I think I just need to move this up, right? Just want me to move this up. Uh-oh. Why do I get squares? Okay, stuff is not being shown correctly. I think it doesn't have the correct language settings on my thing. By the way, I'm using Japanese stuff, Japanese layering on purpose, even though he has English, because I want to be aware of the Japanese language, of like the terms that they like to ピン use グ for という each 項目の part. ところにコントロール V でペーストしよう。そうしたらただこれはペーストしただけではこのクリッピングというものが反映されないので
エンターキーで確定させよう。するとこちらの画面でいいんじゃない校内のパーツから上の歯がはみ出さなくなっているのが分かったであろうか。 Okay, okay, okay. こうやって動かしたら Very cool, コントロール Z で戻すことができるので、こうすることで口の中から歯が飛び出さないように設定できたのである。同じように下の歯も選択してクリッピングをそのままもう一回ペーストをして校内の ID を貼り付けてまたエンターを押す。こうすると今度下の歯が完全に消えてしまったが、こうやって基本的にはこの下の歯というのは下唇と上唇をまた表示してれば、これで歯がはみ出さない口の設定ができたのである。同じように今度は目の中でも行っていこうと思うのである。目はパッと見先ほどの歯のようにはみ出している要素はないのだが、瞳をクリックしてちょっと今動かしてみると、この通り白目から目が飛び出してしまっているのがわかるであろうか。瞳なので当然ながらこの後ろにあるこの白目というパーツからはみ出さないことが絶対条件になるので、コントロール Z でまず目の位置を戻して、先ほどと同じようにパーツの左目の白目を選択している状態で ID アートメッシュ15をコントロール C でコピーをして、その上にある瞳のクリッピングを行おう。で、エンターキーを押せばこれで白目が輝いている目もこの状態のアートメッシュ15をコピーになったのである。今度は同じように右目のという ID。 Alright, rinse and repeat. Very cool. I can do that. Very cool. Where's the right eye? Which one is on top? Okay, the left is on top layer wise. So 21, 21, 21. Okay, what's next? 右目の入さなくなったのでは、この状態で一回ファイル保存をしておこう。 Oh yes, we need to save the file. I almost forget. Okay, let me see if it changes the way Live2d it's の作業、やはりな Hello, 大変 Curio. な作業なだけに細かく保存を繰り返すことが大事だと思うので、この一つ一つ作業が終わったら必ず保存を行うようにしておこう。保存するときは先ほど CMO3 になっていればそれで良いと思うので、保存を。Okay, CMO3. これで L2D レッスン CMO3 ファイルが保存されたのが自動でこうやってフォルダが開いてくれるのに確認されると思うので、こうなっていれば大丈夫であるぞ。では次にパーツをメッシュ分割していこうと思うのである。今この状態、ただ四角く囲まれているだけで、このパーツというものが細かく動かしたり立体的に動かすための準備がされているので、いわゆるゲームのポリゴンのように三角形の集合体のようなメッシュ状態にする作業を行っていこうと思うのである。やる方法はまずパーツのメッシュ分割したパーツを選択している状態で、今回は簡単に行うこのメッシュの自動分割というのを選択して行っていこうと思う。 Oh my god, it's doing the lazy こちらをクリッ way. クするとこのような項目が出てくるので、プリセットから標準というのがあるのでこちらを選択しよう。するとこの通り何やら三 I imagine he's gonna teach us how to do it manually later, but 角形にぐるっと囲まれたパーツが出来上がったのが Hello 分かる。 Silver, I'm learning こうするこ Live2d とでこ from のパーツというのがメッシュ分割され細かく動かすことができるように from なった this ので、 video. こうなったことでこの一つ一つ点になっているのが分かるであろうか。この点の部分をクリックしてニュッと引っ張ると、なんとこんな Just need to check some of the ways that this works because okay, so I don't have to press any separate keys or get into any sort of editing mode because Blender has a lot of those modes and stuff, right? So over here it seems kind of much more simplified here. 点で制御されて細かくパーツを動かすことができるようになるのである。ただこんなにこうやって動かさないとライブ 2D のキャラクターが作れないとか、こんな細かいことを動かさないと作れないのかと不安になるかもしれないが、こういうことはほとんどしなくて良いので、基本的にはもっと簡単に作ることができるので安心してほしいのであるぞ。またこのように間違って触ってメッシュが変になってしまった場合はコントロール Z を押して元に戻してあげれば良いのであるぞ。では同じようにカチューシャを選択して、 Alright, okay, so he's just automating the okay, how far is he going? そして左眉右眉で、これはシフトキーを押しながらパーツを押すとこうやって一気に選択することができるので、あまり一気に選択をしすぎるとメモリが足りなくなってこのパーツの分割というのがこのメッシュの自動生成に失敗してしまうことがあるので、2パーツか3パーツぐらいあまり大きくないパーツで What? Okay, so either they're working on like a potato or because he's saying that if you can multi-select with shift, but if you select too much you might run out of memory? This doesn't seem like a very memory intensive operation though. So either they're working on a potato or the software is very badly optimized. Alright, how far are we あれば going? 複数選んでも大丈夫なので、こんな風に選んだら標準を選択しよう。ただ眉毛のように細かく表情を動かしたいとかしたい場合は変形度合い大にしてあげると、大話が違うぞ。はい。良いであろう。この辺りは好みも出るし、
こうした方がいい、どうした方がいいというのは個々のライブ 2D の作り方によって変わると思うが、細かく滑らかに動かしたいときにはこのメッシュを大にしておくと良いであろう。今回はあまり眉毛の大きな変形はしないのだが、こういう風にしようということで変形度合いを大にしておく。で、同じように前髪と左横髪、右横髪、左目も髪の毛の前にある部分のパーツだな。やっちゃったね。で、同じようにWait, it doesn't trigger when you select the folder. Oh, interesting. Because he selected the folder by accident and then it didn't set the まつげ飾りを複数選択したら標準。標準。この上まつげという部分は滑らかに細かく動かすので変形度合いは大にしておこう。上まつげその2、この分かれて上まつげはこうやって2パーツに分かれているので、これも大にしておくと滑らかに変形できるであるぞ。そして下まつげ。Wait, is my subtitle translating die to die? Okay, anyways. Before I forget, so these guys are standard. These two are big or rather heavy. What's the bottom? 標準にしたら、あれ先ほど3つこのまつげの点々点型に消えてしまったという場合がある。はい。先ほどのOh, I see. There's 3 of these guys, but then when you set it, it disappears. Ooh, it disappears. Probably got squished. こんな風に細かいパーツなどは自動生成の際にメッシュ割りを失敗してしまうことがあるので、こうなってしまうときはメッシュの自動生成ではなく、okay, finally. Okay, so now he's gonna try and do it by hand. How do I remove this? はい。Wait, how do you even delete it? It doesn't have the delete option. It doesn't let me do the delete. Yeah, I guess undo works for now. And the other ones are still not okay. They're not messed up. メッシュの手動編集を行った方が良いであろう。メッシュ変形をする際にまずこの囲まれている4点がちょっと邪魔になるので、消しゴムツールを選択して、まず囲まれているちょっと頂点を。It shouldn't be that hard, I think. I think Live2d is mostly just being very tedious. Okay, wait, I have way lesser tools than he does. Is that accurate? This. No, it's the same. 消してしまおう。そしてこちらの頂点の追加というツールを使って、とりあえず5点こんな感じで設置をしよう。ただこの頂点と頂点の間にちょっと置くような感じで。So yeah, I've seen another tutorial where they deliberately put the dots in like a staggered manner. So add points. So what? Like this? Should I go to the トンと置いて周りをぐるっと囲うように。So it goes around the ring. 頂点とこの最初に置いた直線の頂点と頂点の間を。Yes, Silver. Exactly. That is exactly right. I'm trying to learn the bare minimum that's required to be competent at this software, and then that would give me enough information to think about how I want. Oh shit! How do I get rid of this? Maybe I just go. Okay, I just switch off of the tool. Okay, so this thing we need to be able to flip it exactly symmetrically onto the other side, which I'm hoping he's gonna show, but yes, once I know the basic workflow for this, I can do some design and stuff. Oh yeah, of course, Silver. 置くことを意識して点を。Why did he go up a little bit? こうすると、ただこの頂点というのは三角形になっていなければいけないので。Oh, I see. The tips must have triangles, but mine's are triangles. この間をこんな風にジグザグと縫う感じ。Oh wait, I'm supposed to do this manually? What? Since the line's red, I don't know if there's any point. で三角形の形を作っていく。まあこの形は今回は適当に作ってても大丈夫なので。はい。
Why do I have to do this manually? I see the blue lines there. I thought it means that it's auto connect maybe? Auto connect. Thank you very much. とりあえずこうやってまず囲ってしまえば良いので、置くだけ置いたら、またちょっと形を整えたいときは、選択編集ツールを使って形を整えよう。この書いてある絵からある程度ちょっと離しておいておいた方が、動かしたときに綺麗に動かすことができる。So it's saying to move it a little bit away from the thing so that it would be easier to move, or you move in a cleaner way and make it a little bit more spaced out here. Cool. I see. I remember watching another tutorial, and they recommend doing it manually anyways, just so that you are more aware and more in control. But yeah, we'll find out. ぐらいに覚えておくと良いので、こんな感じで形を置いたら上のチェックマークを押そう。これで何? Oh wait, I have to press the tick here. Okay. Please tell me how to flip it to the other side. しっかりと表示されたメッシュ割りのできたパーツができたのである。では続けて他のパーツなどは自動生成で割っていこう。標準で白目の部分ね、標準で割る。Okay, no problem. You guys, auto standard. Thank you very much. これで左目の部分の分割ができたのである。じゃあ同じように Yeah, just do the other side as well. So like these guys are auto standard. These guys are auto heavy. This is manual, and then these guys are auto standard. 右目も標準で、上まつげの2つの、そして下まつげは手動でメッシュ生成をしたいので選んで Okay, he's doing it manually. I need to figure out how to do this symmetrically. I'm just gonna Google Live2d. How should I even Google this? Split mesh. Huh? Can I type symmetrically? Live2d now supports a symmetric mesh editing mode, so It's just 2 appear years on ago. any of these tools other than your add point tool and your delete point tool. But if you go down to select mirror edit, you will have a axis, and any points that you place will mirror on the other side. Wait, this is not the same though, because this is on the same singular mesh. It's just symmetrical, but I want 2 separate meshes that are symmetrical. Two meshes that are symmetrical. Duplicating and flipping. Ah, okay. How do I flip? How do I duplicate and flip? Copy the mesh, copy it, paste it, and flip. Okay, I don't know how accurate this AI nonsense is. It doesn't say how you can flip the mesh though. Get rid of that. So I have the mesh here. What is this button? Atlas. I have this. I don't even know how I'm supposed to copy this. Okay, now I can copy it. I did a Control A here. Then what? So I'm gonna okay that. I'm gonna come over here. Then I'm gonna do edit here, and I'm gonna paste. Ah shit! It's only available in Pro. Okay, not allowed to copy and paste mesh for free version. Ah, okay, I see. Thank you very much. A59. Okay. So, but it is available then, right? I just want to
take a look at the workflow. Uh-oh, it's a commercial. So this is going to be a short tutorial, the first of perhaps many, but today I'll be so Control-C, select our new folder I left, and paste them in there. There we go. Now, So where's now the we'll flip have button? an exact copy of... You'll come up with this menu here. Right click. There is a flip here, so let me see what that does. Flip horizontally. Okay. Okay, it's not. It flips it. That is correct, but it's not flipping it to the other side exactly. What is this? Oh, wow, this is terrible UI. What is this? Doesn't show. Maybe it's available, just not to me, just not for free. Object cursor. 何やこれ? What does flip vertically do? Where'd it go? Where'd it go? What? Is that Control T in this? No, it's not. Oh, it's all the way at the bottom here. Huh. Why is it so far down then? This sort of implies that it's rotating about some axis here. Like it's reflecting about some axis. Then why is it when I go to the other side horizontally, it isn't just matching the position of the other eye there? Weird. Because I'm expecting this to be here. Parameters to reflect. But okay. This question remains unanswered. I'm just gonna write it down in my notes here. So, how to flip a mesh. Actually, how do you set up the reflection axis here? It should be available, I think. Reflect horizontally. Invert? There's something called invert? Do I have anything else to use? Well, if I can't find anything, I'm just gonna leave it for now, because there's always other tutorials to follow. I just want to find out information if I can, but I left a note about going back to this, so it should be fine. Where's my thing? Tutorial, where? This is the thing, this is the video, okay. Yeah. I guess I have to do this manually. Where's my Live2d? Wait a second, if I just copy paste this here, this and this, right? And then if I just flip this, does it work? Horizontally? It's over here for some reason. How do I move this? Oh, there we go. Let's just match it up manually here. Can I do minor adjustments with arrows? Yes, I can. But it's too blur. Usually I would check the borders and see if it's matching up, but I don't know where it is.
まあいいや。これでもいいじゃん。Okay, okay, this works. Okay, I'm gonna be right back. I'm gonna go to the washroom. BRB. Yes, it was a very safe, very trip. Alright, continue. まずは消しゴムで、よし。で、押して、決定してメッシュを分割すると。残りのパーツもやっていこう。で、口のパーツ、鼻のパーツは標準。So nose. で、口のパーツは特に滑らかに動かす必要があるので、上唇と下唇を変形度合いを大にしておく。この状態でもちょっと粗いかなと思うので、点の間隔というのをぐーっと下げて、一番少ない10にしておこう。10にしとく。OK, OK. 10にしときます。Very, very cool. Alright, standard. This guy needs to go down to very, very many. And he wants 10. Doesn't こ look うする like ことで mine's 口を滑らかに変形させること。doesn't look very similar, but it just doesn't look the same. Dude. Vertical. I think so. Oh, I guess I need both of these. Oh, so my version has split it into 2 different settings then. Hello, Brian. Inside, outside? Inside, outside. What is that 5 here? The minimum number of points, but I don't have that. Oh wait, I do have that. Minimum number of points on a boundary. Oh, it is here. It's the menu being too small. Oh my god. ぐーっと下げて、一番少ない10 Oh にしてお my こう。 god, こ bro. うすることで口を滑らかに変 Because this is written for Japanese, so the English, oh my god, the things are not 形させる aligned. ことができると思っておくと良いである。 Wait, that means that they did the alignment by hand with space characters? は標準であとは割れば良いかな。 Wow, very cool. Very technology. これで何？輪郭と左耳にちょっと今耳のパーツが見えないのでちょっと前髪を消して、これも標準で良いであろう。わざわざしなくてもいいじゃん。本当に結構自動でこんな風に生成してもかなり綺麗に分割をしてくれるので、特に初めての方であればこのメッシュの自動生成を使えば時短にもなるのでおすすめなのであるぞ。次には体のパーツに行こう。体は、今回は顔ほど細かく動かすわけではないので、基本的には標準でメッシュの自動生成をしていけば良いであろう。全部やないかい。首。何これ。ああ、袖。袖じゃないわ。何これ。Everything is standard? そしてこの So everything is standard. Wait, did he do the back hair yet? Not yet. Let's just do it here.
後ろ髪のパーツは胴体よりも後ろにあるので、今回は頭のパーツではなく体のパーツの一番下に、つまり一番奥側に設定をしてあるので、それも標準で。標準やないかい。OK OK。これで全てのパーツをメッシュに分割することができたのである。そしてこれで必ずやらなくてはいけない作業というのがあって、これからもライブ 2D を作るという作業をそのまま行うこともできるのだが、作業だけはできるのだが、パーツを書き出して、いわゆるライブ 2D を動かしたいという時に外部に書き出すための、画像設定というのをしなくてはいけないのである。そのために必要になってくるのが、上のメニューにあるテクスチャアトラス編集というものが必要になってくるので、パーツのメッシュ分割が全て終わった状態で、テクスチャアトラス編集をクリックして、テクスチャ名は、今回テクスチャアトラス1そのままで良いので、幅というのを 2048×2048 にしておこう。プロ版はそれ以上の4096やもっとでかい 4K8K というサイズを使えるのだが、今回は2048ピクセルの 2K サイズを選択しよう。これはフリー版であれば選べる最大サイズなのである。そしてその後は設定はそのまま触らず OK を押すと、この通りパーツを自動で配置してくれるというものがある。これを実際は書き出す。 Oh wait, I just want to check. Is this being shown on the Live2d menu? Okay, it's not visible because I'm capturing only the Live2d's main window here. Just know that I'm seeing exactly what he's seeing. Just with a different color. That's my UI is で great. 他のソフトで動かすときにここから画像を引っ張ってきてキャラクターを生成するという仕様になるのである。なのでこれも拡大してみたりチェックできたり、自分でこうやって配置する場所を動かしたりすることもできる。特に今回はシンプルなパーツなので2048ピクセルでもしっかりと収まっているであろう。ではこれで OK を押す。するとテクスチャアトラスの生成が行われて、これでできたのである。ちなみに今 So, okay. Very cool. この状態で T ボタンを押すと、これが今原寸で読み込んだ画像のサイズで、そして T ボタンを押すと、 T ボタン? Oh, wow, okay. Oh, I see. It's lowering the rest to make it a little bit faster. That's why it's so blurry. これが今原寸で読み込んだ画像のサイズで、そして T ボタンを押すとちょっとぼやけてしまうのがわかるであろうか。ここまでなかなか VTuber のモデルとかを作るとかでアップになることはないとは思うので気にはならないかもであるけれども、2048ピクセルでこういう全身モデルを作るとやはりこういうガチ恋距離をした時にぼやけてしまうので、例えばこういうぼやけが気になるのであればプロ版を登録してより大きなテクスチャアトラスのサイズにして滑らかなモデルを表示するというのをしてみる。 Okay, so it's blurring not because it's trying to make it faster necessarily. It's just because we are free. We're too cheap for the good stuff. と良いであろう。ちなみに魔王が作っているぐらいのモデルサイズであれば、先ほどのテクスチャアトラスの2048だったのが4000以上の 4K サイズにすればほぼぼやけることなく使うことができるということを覚えてもらえれば嬉しいのであるぞ。ではこの状態で一回また保存をしておこう。 So in order to match the quality that he has drawn the original model to, it would at least have to be 4x4K. So it'll be a little bit sharper with the textures and the lines and stuff. And this is the one that we exported. ではこれから実際にキャラクターを滑らかに動かしていく作業を行っていこうと思うのである。ここがライブ 2D を作っていく上で一番楽しい作業でもあり大変な作業でもある。ただ我の講座通り順番通り行っていけば必ず作ることができるので、この講座動画を何回も繰り返してみたり必要なところを再生してチェックをしてみてほしいのであるぞ。またこの動画はチャプター分けされているので見たいところを繰り返し見たいという方法にも適しておるので安心してほしいのであるぞ。ではまずはキャラクターの顔の目と口の動きを作っていこうと思うのである。ではまずは目の動きを作っていこうと思うのであるが、まずはこのまぶたを閉じる、目を閉じるという作業を行っていこうと思うのである。そのためにはここにあるパラメータというところにこのパーツがどんな風に動くのかというのを登録する必要があるのである。この手順はしっかりと覚えて、そして適切なパラメータに登録することでこのライブ 2D のモデルをウェブカメラなどで動かすときに綺麗にコントロールすることができるので、ここの作業は初めての方は必ずチェックをしながら進めてほしいのであるぞ。ではまず現在パーツは左目の上まつげの位置を選択している。で目を開閉させるためのパラメータというのがそのものズバリ左目開閉というパラメータになる。このパラメータが 1.0 の時は目が開いていて、そしてこのパラメータが0になると目が閉じているというのを作りたいので、まず上まつげ1が選ばれている状態でパラメータの上にあるキーの2点追加というのを押そう。こうすると今ここに緑の点ができて、そして 1.0 のパラメータのところに赤い丸がついているのがわかるであろうか。
今、この赤い丸がどこにいるのかというのがこのパラメータを動かすときの数値になるので、1.0 に赤い丸が来ていれば目が完全に開いている。そして 0.0 になると目が完全に閉じているという状態になる。なので、パラメータを 0.0 にしっかりと合わせよう。この赤い丸を 0.0 にしっかり合わせたいときは、マウスを右クリックすると、この通りピタッと 0.0 に合わせてくれるので、まずは目が閉じているパラメーターにこの赤い丸が来ていることを確認しておこう。では、これをまぶたを閉じるために作るためには、このメッシュを動かして、この一つ一つのこの点を細かく分割されているメッシュを動かして、閉じた目の形、つまりこの上に山なりになっている形から下に山なりになっている形にしなくてはいけない。じゃあこのパーツをさっきみたいにこう一つ一つ動かして作らなきゃいけないの大変だなって思うかもしれないが、メッシュを一括で変形してくれるツールがあるのである。それがこちらの変形パスツールというものである。Okay. I've seen some of these before already, so in a different video. And I forgot. Oh, right, over here. What I call? So that's like the... Oh, I need to draw it first. Oh, shit. こちらを選択して、だいたい5点ぐらいかな、こんな感じで、この上まつげの中心を通るように5点、こんな感じで点を設置しよう。変形パスツールを引き終わったら、このメッシュ全体が囲まれているこの四角い枠の中心のこの赤い点があるのがわかるかな。この赤い点のところに持っていくと矢印のカーソルが4方向に分かれている矢印になっているのがわかるであろうか。この状態でこうやって動かすと、メッシュ分割されたパーツを一気に動かすことができるので、シフトキーを押したまま、この上まつげのパーツをぐーっと下に下ろそう。だいたいこのぐらいで目を閉じるかなぐらいのところになんとなく置いておけばよいのである。こんな感じであるな。そうしたら、今度はこの変形パスツールの緑の点をこんな風に選択することができるので、この状態でシフトキーを押しながら、ぐーっと上に押してみよう。そうするとこんな感じで。So a similar control with I think Clip Studio. Pressing Shift allows you to only go in one axis. Go back to arrow, so this will go straight down. And these guys will go basically straight down, I guess, to close. It's like a worm, oh my god. Like curse. 分割されたメッシュ一つ一つが大まかにざっくりと変形できるようになったのである。これを使って、こんな感じで閉じた目の形になるように調整をしていこう。そして、この右端と左端のメッシュはちょっと内側に寄せると、閉じた目をきれいに表現することができるので。Somewhere in the middle, huh? Okay, okay. ちょっとだけ内側に寄せて調整をしよう。で、こんな風に閉じた目の形に簡単にできるので、閉じた時にまつげの位置がきれいに来る位置、大体このぐらいかな、に選択をしておこう。これで今、この閉じた 0.0 のところで、この上まつげ位置はこの形になりますという指定をすることができた。なので、このパラメータを動かすと、ぐーっと。おもろいやんけ。Very cool, very cool. Some weird stuff going on the right side. ほぼ動いてないのか。まあそういうもんじゃないの。まあいいや。パスツールはメッシュが変形して閉じた目の形になったのである。では次に上まつげ2を選択をして、同じように変形パスツールを選択して、大体これは3点あればいいかな。こんな感じでポチポチポチと置いたら、忘れちゃいけないのは必ずキーを2点追加。左？ああ、OK、上。じゃなくて、こいつか。Ah, right, okay. So it was red because of the position, not because it's already done. して左目の開閉に、この上まつげにも左目の開閉に属しますよというのをチェックしておこう。そして 0.0 に配属されていることを確認して、ツールを動かして、矢印ツールを使ってざっくりと目が閉じる形にしていこう。これで位置は大丈夫なんだが、合わせるのかな？回します。ほい。わ
Monday? Is it too close? Oh, I see. Okay, yeah, this part is gonna take me 5,000 years to get right when we actually do it. Okay, they just want to hide it. But the other one that I did was kind of jank, I think. I got a little bit squished over here. Yeah, like the top there is doing some weird stuff. I think I'll just leave it for now. 綺麗に閉じるように設定しよう。これでちょっと動かしてみようかな。お前こんなもかい感じで動かすと、まあ動かしてはいるんだけど、ちょっとこの辺りの形が変。ちょうど真ん中、半目になったあたりで、ちょっと形が分割してるのが分かっちゃうようになってしまうかのっていうのがあるので、ここでちょっと今回、前回の講座ではやらなかったテクニックなのだが、この上まつげ2がちょうど真ん中ら辺で変な形になっているのを調整したいってなると、この緑の点がないところでは調整することができないのである。なので、まずこの2点でざっくりと動かした後に、こちら、上まつげ2を選択した状態で、キーの3点追加というのを押そう。すると、ちょうど 0.5 のところに編集できる点が追加されるので、ここで、こんな感じで、まつげがこう切れない形になっていることを確認して、Right. But we only have like one set of lines to do it. So if I want to make it a little bit more better, how do I do that? This part is jank. But mine is rotating. Where is my mouse? Oh yeah, it's here. Yeah, nah. Hello, Rez. Welcome. Yes, it is time to learn. I don't know what I'm doing. How do I only move this one dot? Wait. Ah, crap. Ah, it's so jank, but I don't feel like caring about this. But if I don't try it now, I don't know if I'll learn it. How do I move this one dot on the side? Brush selection tool, change the weight, okay. Rotational deformer. Warp deformer. Okay, let's not do something weird here. Okay. Wait, am I getting snapped? It's not snapping to that dot. Oh, I have to press control? No, I do not. Okay, I just have to make sure it's snapped correctly. Yeah, this looks fine though in the middle. It's just the part afterwards kind of... Uh-huh. Hmm? Get out of here. So this looks like this and this looks like this. That's very logical though. If I draw this, it would be something similar too. So this is a problem that we will face. Right. Oh my god, what? Why did it just move? Oh, because this doesn't have the dot in the middle.
It's still kind of weird, but yeah, in this case, this is so the other one needs to take the top needs to take precedence here. This doesn't work that well.やべえ。見えちゃいますよ。Oh my god, I don't know how to fix this. こちら、上まつげ2を選択した状態で、キーの3点追加というのを押そう。すると、ちょうど 0.5 のところに編集できる点が追加されるので、ここで、こんな感じで、まつげがこう切れない形になっていることを確認して、入れてるやん。調整をしたらもう一回閉じている形をこうやって確認しようすると、こうやってまつげが綺麗に変形しているのが分かるだろうか。もうちょっと形を調整しようかな。ざっくりと変形をして、これで上まつげが閉じている形ができた。こんな風に途中の点を追加したいときには、こんな風に3点追加などを押してみると、 Yeah, I'm just 調 gonna 整がしや skip すく this なる。 part. では、今度はこの取り残されちゃったまつげ I'm 飾 not りを gonna care about 選 like 択し how て、 nice it 同 looks. じように左目の開閉に2点キーを追加しよう。そして 0.0 閉じている状態を選んでいる状態で、この四角の枠の上の点を選んで、ペロンとこうやって上から下にひっくり返すと、なんとまつげを反転させることができるので、反転させたら目のところにまっすぐシフトキーを押しながら移動させて、まつげが綺麗に動いている設定しよう。こうすると、こうやって Very cool. Okay. Uh, まつげが綺麗に閉じるんだが、先ほどの上まつげ2を動かした時のように、この 0.5 にした時にまつげが消えてしまって、ちょっとこの平坦な半目の状態になってしまうのはもったいないので、左目のまつげ飾りを選択している状態で、またキーの3点追加を押して、これでこの真ん中に来ている時に、Very cool. もうちょっとこのまつげをぐっと上に決定しよう。こうすることで、ペロッとこうやって出てくる。ただもちろん目は閉じたんだけど、白目が閉じていないので、白目がこうやって閉じてしまえば、クリッピングというのをされている。この白目の形に中の瞳とハイライトが追従するようになっているので、この白目さえ動かしてしまえば、あとは瞳の部分は隠れてしまう。 Hello, 安心してほしいのである。では、左目の白目を選択している状態で、キーの2点追加を選択する。この状態で 0.0、目が閉じている状態にパラメータを設定して、ぎゅーっと潰してしまおう。もうほとんど白目が見えなくなるぐらい、平たく潰してしまおう。ここ1回潰した状態で開くとこんな感じに動くのが、この状態では当然ながら変な形で潰れてしまっているので、この白目を3点変形パスツールを用意して、まずは So I squish it first. Squish it first until it's almost nothing. Then I make the transform, the deform transform. Oh, that's not aligned. And then I bring it up. 移動させて、目の中心に持ってきたら、この白目の部分を瞳の中にちゃんと覆いかぶさるように動かして、この状態でちょっと開閉を見てみよう。するとこの I see. Wait, what? What's happening? Why is it there? Is it because I didn't click inside of the mesh, I think? Oh shit, my mouse is releasing the click again. How about now? Okay, now it's better.
kind of high, I think, for like a closed eye. I think overall it should be a bit lower. こんな感じで綺麗に Cubism is free. We're using the free version right now, and so far the first limitation we've run in is the ability to copy and paste meshes, I think it was. Actually, why is it that you cannot copy and paste the mesh, but you can copy and paste the entire thing with the mesh, which is all I want to do anyways. So we have run into limitations up till now. 目の中で閉じているのが Not very serious though, but this tutorial is made around free, which you can find the link in the video description. そして円形パスツールを3点置いて、この上まつげの中に隠れるようにパーツを調整しよう。Later down the line, we're gonna... I've been getting like Live2d related tweets and stuff like that. So hopefully I find something cool, and then we can get the paid version and do all the cool stuff. Forgot to make the transform marker here. Ah, shit. Right, I've been warned about this. So you have to have this thing selected first. So you have to set the... what's this called? The keyframe thing. You must have it selected before you start doing movements, or it's going to not care about that. Doesn't work retroactively. And now it's fine. そんなに難しくないので、こんな感じで調整したら、これで動いて問題がないかを確認しよう。綺麗に動いて、最後はちゃんと上まつげの中に隠れるようになっておる。そしてこのまぶたというのもあるので、これは目が閉じたらちょっと多少こうやって下に下ろした方が自然に見えるので、左目のまぶたが選択されていることを確認したら、パラメータに2点追加をして、そして閉じている 0.0 の状態でこうやってグッと下げてしまう。これで目のパーツが動かしめちゃくちゃ簡単ですね。Very, very cool. これぐらいだけなの? Isn't it supposed to go lower? I thought usually people draw it. Oh wait, no, but the eyeball is still here, right? I don't know. 方が終わったので、 I don't draw this こんな感 part. じで目が綺麗にパチパチと動くようになったのが分かったであろうか。一つ一つ作業のやり方さえ覚えてしまえば、これだけ複雑なパーツが重なっているのは本当に目と口だけなので、最初は混乱するかもしれないが、この手順を繰り返していけばこうやって簡単に閉じる目を作ることができるのであるぞ。では同じように右目もやっていこう。で、右目をまた閉じるときは今度はこの右目開閉というパラメータを使うので、間違っても左目の開閉を選択したまま Is he actually 上 doing まつげの anything パラメータを manually 設定しない again? ように気をつけ Okay, there's definitely a way to flip it. I just don't know if it's available for free. Let me go find it. Because you can flip the whole thing, right? You can at least copy and paste the entire folder, flip it to the other side, and then just change the parameter's name. And then we don't have to duplicate it and it will be symmetrical. But, what's it called? Live2d tutorial. Yeah, this one. Hello, welcome back to my YouTube channel. Thank you guys so much for the support on the last video. I didn't expect so many people to see it, honestly. I I will hope you guys enjoy the rest of the XY, series. I'm actually really excited. Your model, you can re-export it and overwrite that export if you'd like. Just put over that box. However, it does pick up things you wouldn't want. What we're gonna do is rig this entire eye, and then we're gonna copy it and flip it over to the other eye so it's symmetrical. If your eyes are both completely super different in both shape and form and just everything, that won't work for you. But if your eyes are just the same, the side of the pupil is the same, it will be pretty easy to just flip it over, and then you'll have two eyes rigged, super symmetrical, super easy. Eyes in, and first I like to separate my left process. But let's focus on one eye now. Either one works, whichever your more parameter folder. Mine might look overrolling right now. So right now, we're looking at the left eye of the model. A good rule of thumb is, if you're looking at the model and it's on your right side, it's the opposite side for the model. You can just press this X button. Or if you want a shortcut, you can go to File. How do I flip it? Where is the flipping part? Follow the exact dots.
What's So eye it's a lot easier widening? to see everything. And I'm just gonna drag everything up. Oh right, I remember. want the Yeah, eye. she did a little bit more with the thing so that you can open your eyes a little bit bigger. Reflecting keyforms. This must be the one. You can right? actually have that specific layer selected, specific parameter selected, right click on one of your keyframes, go over here to this arrow and click reflect. So that will turn it back over to the other side. Now you can actually make the eyes smile in what? more ways on the I've watched this before. I if you forgot have what your that is. smile What is rig this? on 0 of smile. You don't want that. However, if that does happen, for example, if I had this going on, see these eyelashes are going down, but that's supposed to be for this eye, and then they're going up on this eye. You can actually have that Oh, I see. It's just specific flipping layer the. select more expressive when we have everything else rigged in. But this is just what I do. You can also add stuff for the eye opening. Oh, it's the most Can repaid make section here. It's the bottom zero reflecting. Here. Pendulum 1, and then the second. Oh no, For it's the jiggle example, physics. if I'm selecting my pupil, my iris, I'm making a new warp deformer. I'm gonna call this eye open. When my eyes widen, I want my pupils to shrink a little to add more to that shocked effect. So my eye open warp, I'm gonna add 3 keyframes. And when I go to 2 and my eye is widening, I'm going to Alt, Shift, and click and drag to make my eyes shrink a little. Alt shift. To add that shock Alt factor. shift. Now there's a lot of other fancy things you can do with everything, but that's the basic eye that I do for now. Now, once you have your eyes all finished, let's copy it to the other eye so they both work. I like to go to my left eye folder, right click it, select child objects. This selects absolutely everything in that warp. Now I'm gonna hold down Control, copy, and then Control V. And that's gonna copy paste the eye. So now we have 2 copies of the left eye. Don't deselect anything. Make sure you have this entire eye selected. You're gonna right click on this eye. You can click reflect. You're gonna reflect horizontally. And then there's certain things we don't want reflected and certain things we do want reflected. So anything that Okay, goes this along makes the sense to me. x-axis, anything that turns left and right, So this is what we did before. I just didn't realize it was the same thing here. I thought there was a different way to do it. But it does look like we should do this at the very end, when everything is done. But I'll just do it once here just to make sure that it works. Because we don't actually have reflect. I have flip, and I don't know what the difference is. And it wasn't flipping it correctly previously. So, or maybe it's because we didn't set up like that ruler in the middle. I don't know if she talked about it. you're gonna want to click. Everything else, ignore. Now it's gonna warp to this eye. And if you have it set up the same way as me, it should be symmetrical, especially if all your art is symmetrical. It will reflect perfectly. But if it doesn't, a good rule of thumb is to, let me close these. If you have your original other eye, you can actually do a little bit of a light box effect. For example, I'm gonna select the one we just copied. And I'm gonna hide everything selected. Now I can just see this eye, which is the original eye. I'm gonna go down to here and click on this camera button, snapshot. And it takes a snapshot of your current model. What? Now I'm gonna go back to the copied eye, turn everything on. And it's a little hard to see because mine is nearly perfect for its reflection. But if you move this, you can actually see the picture we just took under it. So this is really good for matching up all those pixels and stuff. Once you have your copied eye perfectly on top of the original eye, you can actually select all the child objects of the original eye and delete. And then we'll have 2 of these, so you can rename this to the other. Cool. Okay. We didn't talk about the ruler in the middle. I don't know how to set that up. I don't know where it is. Art mesh. I don't know if it's just something automatic. Right, but we have to write over here. So this case. Or what is this? Oh, I put it in the inside. To put it outside.
Okay, still put it inside. How do I paste it outside? What is the former position? What is this? Can I delete this? Hmm? Okay. Yeah, this is way off. Oh, I see. That's not what I meant. Oh, that's not what they mean by reflecting the parameters. They just flipped the parameters itself, but they didn't change the name. So I guess I have to change the name manually. So I'm not going to reflect that. I just want to reflect the whole thing. And I guess I'm going to shift it in here. I'll delete this. I should copy over the name. Anyways. Hi. Right, but this is still running left open here. So can I rename this? Multiple key editing. Oh my god, what the hell is it doing? Okay, so the mesh didn't get moved properly then. This is so cursed. Ooh. Ooh. So I only shifted the oh, I only shifted one version of it. I see what's happening. So the other version here isn't shifted yet. Okay, that's kind of stupid. So we need to find a way to set it up so that it reflects correctly. I didn't expect so many people to see it. My best to answer. I do use the pro version a month. I try to find your folder wherever. It's gonna ask what resolution you want to view your art in. They usually pouring it in. We see everything load in. Import something to Live2d. It doesn't automatically everything. So, example, I want to get this hair one, and then keep shadows on first. So I'm select it, and then ID will clip onto my face skin. So you can hit Control S, DMO3 on folder. Just in case something happened. All the default YouTube stars and go folder. Okay, you'll have a ton of other parameters and other physics, right? That export if you'd like. Now, because to the very click it, you're gonna create a warp deformer. You move something like and move everything. The hair does not move. Deformer. Another on the face. Here. Okay, I'm finished. Body, we have the arms. That everything nice and organized and clean. Start with the eyes. I always teach people how you can open your eyes are covered so it's symmetrical. Not If your exactly eyes are talking about that part. Temporary warp deformer.
It'd be nicer to see like an actual video. I don't know what the... I have an idea of what they're saying, but I don't know if I would set it up correctly. If I just try it. Work on the second part of this eye rigging tutorial for Live2d for making guitar models. So we're starting from where we stopped the last time. What we did was the eye doesn't have parameter for it. After that, we're gonna open the physics panel. Oh, it's at the end. Click left click here, hold shift and click on the last element. Select every element of your eye. You need to open the items. If it's like this, it's not good. Open everything and select. Ctrl C, Ctrl V, copy paste it. It's gonna take a little bit. Don't click anything else, just wait for it to work. Right click on it, reflect. Here, only check eyeball X. Head, eye reflection and highlight, because as you can see now they're flipped. I want these elements to be reflected. 웃어. 예, 무리야. 자. Wait. It recorded every single pixel movement as a singular action, so I cannot undo this anymore. I have to just recopy and paste this. How do I move the... Okay, so new question then. How do I move it together? Select the keyframes. Can I select more than one keyframe? Right, so this is still like this. How would I move everything at the same time? Can I select more than one keyframe? She did. What is this menu? Oh, this is timeline. I think this is different. It's the animation. Okay, so either I figure out how to get it to flip correctly, or we find a way to make it move all the keyframes at once. Ideally, it's the reflection one. Are we not centered? Is the whole thing not centered? Okay, it's not flipping it the way I think it's going to. Wait a second, if I flip these... Yeah, it's not centered? Is the whole thing not centered then? What is all this? Why do I have so many of these?
Okay. What was the beginning about the warp deformers? Where you put your PSD in, and then just import that. And you change them too much. Now you can export your current settings right now if you want. These to the very bottom layer. Hold down Shift. Select my very last layer. And then we're gonna go up to here to the Create a Warp Deformer. Click it. You're gonna create a warp deformer. You can ignore all of this. We're just worried about the name. And I like to call this entire body because it's the entire body. Now you just create that, and I'll put this into a warp folder. That might be why, I think. Let me see if this works. Yeah, there's like whole physics stuff that will be done later on. Like all the tutorials talk about it. Eventually we'll get to there as well. I'm sorry, whole body is inside the head. What? Yeah, okay, so this is why. The axis in the middle is not between the eyes. That's why every time we reflect, it's going over. Also, what is this? Hi? 何も入ってないやん. Okay. Do I need to do it like this then? Why doesn't it include the eyes? Because we didn't open it? It's not behaving the way I'm expecting it to. I don't know how to answer that. I don't know if it's the right place to discuss that either. I can put everything into the same warp deformer, but it's not centered still. Why is it not centered? Because of the hair in the back? Is there a way to shift it around? There, basically. You open that and close that. And everything in this warp folder, if you have it selected, you can move. Because hers is symmetrical. I might have to. Oh my god, I cannot spell. Hello everybody and welcome to a quick tutorial. Today I'm going to be showing you how to thing that I didn't realize was a part of Live2d cubism. Basically, when you have this warp deformer, you probably have figured out at this point in time that the red box is for resizing and movement purposes, and then the green box is going to be for the deformers, right? I'm going to quickly adjust the amount of Beziers on this so that accessing the red box instead of the green part of the deformer. And you'll be frustrated probably because you can click on basically every other part of the deformer, right? And it functions fine except for in the center. The solution? Very simple. See this red box right here? You're just going to click that little red X and it will turn off the movement box for you, and now you can freely warp the center. This is something that Is that what I want? No, I want it to be in the middle. There's still another way to work this, I think. Which one is the second one? I guess it doesn't matter, huh? Can I select both of these guys? And I have both of them flipped at the same time. It still doesn't work. Okay, interesting. Because this would be the method I would use in Clip Studio, because if we select both things
then the center point, it will flip about the center point instead. But in here, it's flipping about the axis still. Vertically. The axis that I don't get to move. Hmm. Parts. What do I call it? If I assign 6 parts. What is a part? If I do it like this, what does it change? It says everything that's center is not centered. But this doesn't help. Oh wait, how about this? Center. Yes, Google user. Sure. And deleting. Please center your model, I'm begging. That's the same problem we're running into right now. Adaptations of For Your Artists. This is a small series for my clients to give to Mamabun2d. On the one side, delete the other. Oh, okay, this might be what we want. Hi everyone, and welcome to one of the first adaptations of For Your Artists. This is a small series for my clients to give to their artists regarding the art of their model. The videos will contain tips and tricks. We'll be talking about placing on a Clip Studio paint canvas. I've always lived by work smart, not hard. One of the methods I use includes copy and this cuts my workload in half most of the time. My biggest issue I come across is textures not lining up to their original spot. This is caused by models not being perfectly lined up in the middle of a Clip Studio canvas. To prevent this, you need to find the middle of the canvas. Luckily, fixing this is easy. After creating your canvas, simply go to View, turn up to 1000. This creates a happy middle on your canvas. Okay, it's not actually teaching us how to do it in the thing. So there's 2 options. I'm just going to ignore it and only do half of the model. Or I can do the right side manually, like what the tutorial is doing. That also works. Or number 3, I can restart, but this time I will have to set up the original stuff and center it manually first in Clip Studio of Photoshop. Speaking of Photoshop, let me close my Photoshop. Get out of here. What do I fancy? Is there no way to move the whole thing? It doesn't really make sense though. No, but what if I make this a hierarchy, like something else?
Oh wait, can I not make the whole thing a deformer? Wait, hang on, hang on. So I'm gonna select all. I'm gonna flip. Now it's over here. If I make the whole thing a deformer, and then I can shift the whole thing, can I not? What? Doesn't do anything. Oh, I shift the deformer itself? What? Dun, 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 dun. Is it aligned? I cannot tell. Ah, okay, problem fixed. Interesting. It's kind of buggy. Oh, right, because of the highlights not being symmetrical. The highlights are not symmetrical. I can't flip the highlights within its own axis, right? No? Wait, what? No, it's flipped though. Oh, never mind. Okay, problem solved. Let me make a note for this. So how to flip a mesh? I think this solution is now basically shit, what do we do? Right, create a warp deformer. So ideally art is centered already. Otherwise, just copy paste, make warp deformer, then use that deformer to shift, which will account for all keys, all keyframes. Okay, big, very big. Now I can delete this if I don't need it. Now we have our right eye here. I'm gonna have to do this again after we're done with the Oh, right. I still haven't fixed this part yet. So can I change the parameter name? Live2d change parameter name. Edit. Can I just force this to be a different name? Oh no, I changed the ID. Yes. I don't know. I think you guys cannot see this. Invalid ID. Okay, it's probably because it's taken. I'm gonna remove this guy first. Okay, cool. I thought I changed the name. Whoops. And then let me bring this to the left side now. I'll open. So now I have these guys flipped. Are small. Oh wait. Okay, that's a problem. So it's shared between the two instead of being two separate ones. Only for one side. There's still another way to do this. I can duplicate this. Can I replicate this? So I'll have double. Wait, what? It'll be I open 2. Okay, so if I change it, it propagates to both sides. But when I replicate it, it doesn't copy the keyframes over. Gonna undo this first. I did.
Okay, we're back to what we were before. So we managed to successfully flip it, but the problem now is that they're synced up to both left side. No, but when I did that before, it didn't let me do it, didn't it? So there's this. Plus flipping this doesn't actually flip the left and right, it just flips the values. Wait, but this should be a problem for everyone, no? And I'll finish, hide everything selected. Now I can just see this eye, which is the original eye. I'm gonna go down, finished. Let's copy it to the other eye so they both work. I like to go to my left eye folder, right click it, select child objects. This selects absolutely everything in that warp. Now I'm gonna hold down Control, copy, and then Control V. And that's gonna copy paste the eye. So now we have 2 copies of the left eye. Don't deselect anything, make sure you have this entire eye selected. You're gonna right click on this eye. You can click reflect. I'm gonna reflect horizontally. And then there's certain things we don't want reflected and certain things we do want reflected. So anything that goes along the x-axis, anything that turns left and right, you're gonna wanna click. Everything else, ignore. Now it's gonna warp to this eye. And if you have it set up the same way as me, it should be symmetrical, especially if all your art is symmetrical, it will reflect perfectly. But if it doesn't, a good rule of thumb, you can actually do a little bit of a light box effect. For example, you can actually select all the child objects of the original eye and delete. And then we'll have our key. But now we can see both eyes. However, they both open at IL. But this is the other eye that we want to open on IR. So select all of those child elements again. And go to the eye open. You can right click and then you go to this little arrow and you can click change. And this will change. Oh, very cool. Okay, here's the way to fix it then. I click where? I select everything. Stop it. Tomi Shirome. Okay. So change. Okay. Very cool. So this fixes that. Okay, problem solved. Sorry, why is eye smile here? So I just haven't done the eyeballs yet. So we still have to do the eyeballs, but... Okay, we're back on track. So let me just make a note here. Then select all. Right click on keyframe thingy. Parameter. Right click on parameter. And do change. 目の開閉を選んでいる状態で、はい、2点追加して、I think it's gonna redo everything again, so I'm just gonna skip it. そしてパラメータいちいち戻すときにこうやって手でやってると中途半端なところで開いてしまったりみたいなことになると、後々パラメータを調整するときに間違った挙動をつけてしまう可能性があるので、そういう際にはこのパラメータというところにあるこのメニューからデフォルト設定値に戻すというのを選択しよう。すると全てのパラメータがデフォルトの設定値指定されたのである。必ず別のパーツを触って動きを出すというときは、先ほどのこういう目の開閉を確認するなどの特例を除いた場合は、必ずこのデフォルトの設定値に戻すを設定して、パラメータがきれいに整っている状態を心がけるようにしておこう。これはもうこの講座の中で何度も言っていこうと思うので確認をしてほしいのであるぞ。で、このデフォルトの設定値に戻したら保存しておくと、間違ったパラメータを作ったり設定するという誤りも起きにくくなるので、こういう風に設定をしておくと良いであろう。では次に目を動かしていこうと思うのである。目を動かす、つまりこの瞳の部分をこうやって動かして上下左右を見ているというのをパラメータ設定していこうと思うのである。そこで必要になってくるパラメータが目玉 X、目玉 Y というものである。目玉 X はこの左右の動き、目玉 Y は上下の動きを管理するものである。なのできれいに動かすためのテクニックとして左目と右目の瞳を同時に動かし設定していこうと思うのである。なのでまず左目の瞳を選択している状態でコントロールキーを押しながら右目の瞳も選択しよう。するとこの通り2つ同時に選択することができたので、目玉 X にキーの3点追加を押そう。すると 0.0 の状態からマイナス1とプラス1に動かすことができるようになった。
このマイナス1の時は、このパラメータが左側に行っている通り、画面向かって左側にこうやって目を動かす設定をすると良いであろう。なので、2つ選ぶとこの通り、パーツの中心に赤い点がこうやって出てくるので、これをまた選択した状態で、これが出ていることを確認したら、シフトキーを押しながら、まっすぐ平行に。だいたい右目の黒目がまつげに当たるぐらいを選択すると良いであろう。ぐーっと押して、で、離すと。これでもう、向かって左側を向くっていう設定ができたのである。で、今度反対側 1.0 になるので、今度は、設定したのである。で、同じように目玉 Y、今、瞳の左右が選択されて、ぐーっと下に。Very cool. Okay. Just get this done. Chop chop. Where is X? Right? Where's my deformer thingy? Wait, why do I not have a deformer here? Why do I have to generate one? What is the difference? How do you make it snap? Right click? Oh. Oh, that's why it doesn't show up, because it's not set correctly. So if I do it here... Oh, don't we need the 2D thing, actually? で、1.0 だと切るであろう。同じように、ちょっと上手に見えるテクニックを紹介しようと思うのだが、こうやって目玉 X が動いたときに、同じぐらい動かしてしまうと、まあまあ、こんな感じだよなってなるんだけれども、このハイライトの追従を少し弱くする。この、左を向いているほど左にずらさないでいると、こんなちょっと立体的にハイライトが動いているように見えるのがわかるであろうか。なので反対側も、7、8割ぐらい追従する動きにすると、こんな感じで、瞳のハイライトが複雑に動いているような立体的なハイライトの動きというのを疑似的ではあるが簡単に下に動かすときもほんの少しだけで下に動かすときにはほぼ仕方ができたのである。ただ斜めを見るとか斜め右上を見る左を見る左下を見るっていうのができないので、またコントロールキーをしたままパーツの瞳を選択して、今この目玉 XY が動くパーツを選択した。今こうやって自動で選択したけれども、例えばこの目玉 XY を選択している状態でこうやってパラメータのこの操作できる点を選択すると、こうやってメニューが出てくるのだが、ここで選択っていうのを押すと、なんとここでパーツで、このパラメータを使っているパーツというのが自動でこうやって選択されるのである。なので、いろんなパーツを選択したり、こう操作してくると、どのパーツにどのパラメータが割り当てられてたっけっていうのを忘れてしまうこととか、選択し忘れてしまうということがあるので、そういう時には必ずこの選択というのを選ぶと、自分がどのパラメータに何のパーツ、目玉 Y の横に結合というボタンがついているので、目玉がどういうことかというと、こんな風に目をぐるぐると動かすことが。Okay, okay, okay. That's why he's waiting. Anyways, he's saying that the highlights shouldn't match 100% to the movement of the eyes, because he's saying if you move just a little bit less to the left or right, it would look a little bit more 3D. But I think down the line, we're probably gonna do a lot more other fancy stuff. I'll try to look for more tutorials. Why is it not moving? Oh, right, I forgot to make the key. Of course. So both of them in the middle. I need to make this. I need to make this. So right now, both in the middle. So we don't move all the way, I think.
It's a little bit less, I think. Just a little bit less. And then, what was it? So select all these guys. Right click, select. Did not work. Wait, what? パラメータのここでパーツで、このパラメータを使っているパーツというのが自動でこうやって選択されるのである。なので、いろんなパーツを選択したり、こう操作し、そういう時には必ずこの選択というのを選ぶと、自分がどのパラメータに何のパーツを当てはめた方に結合というボタンがついているので、目玉 X の部分のこの結合というぐるぐると動 Okay, か he's すこと saying が the できるよう select な is ツー just ルな to のである。 show. He's saying the select is just to get all the stuff that's using that parameter, so it's fine. As long as I have these guys selected and then merge these two. So it's gonna probably merge everything then, right? Oh my god, something's wrong with the highlight. Wait, hang on. Something is wrong here. This is up and down. Okay, can I reset this? Okay, let's redo this, because I don't know what I screwed up here. Oh wait, these guys are not reset properly. Center, clear, right? And I want to clear. Okay, it's better now? Is it better now? It's not going up though. Is this how it's supposed to be?
左上右上の方に持っていこうとすると、こうちょっと動きが挙動が変なのが分かるかな。 Oh, I see. It's 右を not 見てない done の、 yet. 右と Okay. 左しか見ていないで、上と下でまだこの斜め上をパラメータが設定できていないので、なので一個一個動きを設定していけば良いのだが、こんな風にぐるっと見せたいときに、四隅の形状を自動生成という項目がこのパラメータの上のメニューにあるので、この四隅の形状自動生成をクリックして、X と Y のパラメータをこの4つ角にあるパラメータを自動生成しますというのに OK を押すと、ちゃんとこうやって斜め上や斜め下を見てくれる。Okay, you can generate it. Synthesize corners, I guess. Okay. 目を簡単に作ることができたのである。これで目の動かし方は完成したのである。では次に口の開閉、そしてあいうえおと喋った時にその形に対応する口の形を作っていこうと思うのである。おそらく細かく動かすという点ではここが一番大変で時間がかかる場所かもしれないが、作り方さえ覚えてしまえばとても簡単な作業なので、ぜひ覚えていてほしいのであるぞ。では口のパラメータで使うこの5つのパーツを全て選択した状態で、口の開閉、口の変形というパラメータを作っていこうと思うのである。で、どういう風なパラメータにするのかというと、こちら Live2d のフォーラムからお借りした画像なのであるが、口の開閉と口の変形を組み合わせることで、この12個のパターンの口を作ると、キャラクターの口をきれいに動かして、そしてあいうえおと喋ったり、笑ったり、困ったりした時の口の変形をきれいに追従させることができるのである。我はこのやり方を採用しておるのである。で、この表だけ見ると、じゃあ Live2d でどんな風にしたらいいのかがわからないという方もいると思うので、そのための設定を行っていこうと思うのである。では、口に関するメッシュ5つを全部選択している状態で、口の変形に3点キーを追加しよう。マイナス1から1になるパーツであるな。の変形？これか？開閉の口の開閉は OK。 4つキーを追加したいので、その際はキーを手動で編集しますというところをクリックしよう。すると0から1のバーが出てくるので、このバーの上で 0、0.3、0.7、1.0。OK。0.7？ のこの4つを選択して OK を押そう。するとこの通り4つのキーを制作することができた。この状態で口変形の結合をクリックしよう。こうすることで横3つ縦4つ計12のキーが追加されているのが分かるであろうか。この形、先ほどの見せた画像とちょっと比べてみると、これも横3つ縦4つの12個の口の形になっている。なのでこのパラメータ一つ一つにこの口の形を割り当てていくというのがこれからする作業なのであるぞ。12個作ると大変だと思うかもしれないが、例えばこのうの口だったりいの口というのはそのまま複製して持っていっても我は良いと思っているので、そのような簡単な時短テクニックも紹介していこうと思うので安心してほしいのであるぞ。Live2d キュービズムに戻って口を変形させていこうと思うのである。まずはパラメータをデフォルト設定値に戻しておいて、この閉じている口の一番下、これがデフォルトの状態、何も触っていない状態の口になるのである。で、その横一番下の列の左下は困った時や悲しい時の口にしたいので、変形パスツールで口の形に沿ってまあ5点ぐらいかな、こんな感じで。これどっち？上の方か。ポンと置いたら矢印ツールでシフトキーを押してちょっとこうやって下に下げてしょんぼりした口に作っていく。Okay, he's not using reflection as well. So this part is not being done symmetrically. I need to go figure out how to do this symmetrically. Adjust mesh symmetrically. Mirror added. Add vertex mesh. Yes, very moves Kashi. Oh wait, actually even for adding this part, I should be using the symmetrical stuff. It's just because this tutorial doesn't include it. I don't know, maybe it wasn't available back then. Because it was made 3-4 years ago. That's why we have to spend some time to go look for these things, but it should be... Right, this one is the eye one, so it's not gonna be quick brow, easy mouth rigging. Yes, so let's see what she has to say here. So I'm selecting my top lip,
top lip skin, do them. So I'm gonna take everything from my lips folder and I'm going to auto mesh them to standard. Now the mouth is one of the parts on a model that moves in a very complex way. So I would recommend manually meshing this. So I'm going to manually mesh this. Plus model this, it won't Oh, look wait, what nice is and symmetrical. this? Canvas, click mirror edit. Oh, sorry, this is mesh, right? That's auto. Okay, so mirror edit is available here. We're not gonna bother with this then. I just want to know the path deformer part then. Form the lips with our path deformer, but I'm going to teach you about the edit levels. If you click on a green warp and you click through these edit levels up here, the first one is the detailed editing, so it shows all the little dots here. The second level, which we're defaulted to, puts in the green box around here that lets us move multiple of these dots at the same time. And then the third level puts it so that we can control a lot of the dots at the same time. So basically, detailed editing, basic editing, and like super general editing. So how I usually like to use this is I go to my top lip. For the general editing, I put 2 dots on each of the corners of the mouse and 1 right down the middle. Now you see the line doesn't completely follow my inside line, Is that no symmetrical? which is completely okay. For the third level editing, you want as little dots as possible. This is so that you're just generally moving the entire look. When you go down to edit level 2, it will disappear. You have to add in a different deform path here. So for this one, I like to put 1 on both ends, 1 in the middle, and then 2 in the middle of those. Trying to make them symmetrical-ish. So Okay, let me think about this real quick. Not being able to do the mesh symmetrically, what does that change? It doesn't necessarily change too much. But when it comes to adjusting stuff that's supposed to be symmetrical, it would take a bit more effort to make it symmetrical. On the face, that would mostly just be the mouth, right? Unless the hair is symmetrical. Okay, but if the hair is symmetrical, if it's in 2 pieces, if it's the left and right bangs, it would be the same as the eye. We can copy and paste and flip it. If it is the front, if the side bangs is fine, front bangs is going to be more trickier, but it would be fine. Body wise, body wise, I have no idea. Okay, so I'm just gonna ignore it for now then, because for the mouth, it's definitely manageable. We can definitely just make do with this for now. And right, so bottom left, very sad face. Whoa. Nandi is not connected. Why is it not connected? So because of this? Oh yes, it is. Ugh. こうすると、こうやってにっこり口からしょんぼり口にすることができた。で、同じように下唇も同じような形にしていこう。ちょっと上唇が今かぶさってて分かりづらいので、一回上唇を消した状態で変形パスツールでこの下唇にも5点を追加したら、この上唇の形と同じになるように矢印ツールを使って調整をしていこう。
It's not center. Ah, whatever, dude. してるんだが、よりニコッとした印象になるような口にしよう。なので上唇を選択してぐーっとこう横に広げて、 Oh, shift, was it? Ah, it's oh, shift. Oh, shift, ダメだわ。Okay, okay, okay. Move up first. To the side.ニコッとこう笑っている時の顔になるように。で、これ口の編集している時は顔全体を出しながら、どんな風に見えるかというのを確認すると良いであろう。もうこれだけで、まずは一番下のパラメーターが完成したのである。では次に真ん中の一つ上の段。こちらは、ちょっと小さめのうーという口を作る。なので、半開きのような口の形になれば良いというのをイメージして作っていこう。上唇を選択して、うの口になるように、変形パスを触って。OK。あ、小さくにするんだね。こうやって上唇の形を作ったら、下唇も変形パスツールを触ってうの形にしていこう。これうなのWait, sorry, this is where? The middle one, okay. うわ。Mine's not centered, it's kind of bothering me. こんな感じかな。半開きの口になっていれば OK だ。Mouth is kind of high, but it's fine, I guess. これだけでこんな感じで口が開いているのがわかるであろうか。で、それの左側にある口は、ちょっとうーって、うの口よりもちょっと潰れた形のうの形にしてみよう。こんな感じでちょっとひょうたん型、こういう形になるように作ると、イメージ通りに作れると思うんだぞ。同じように上唇を、上唇を選んで、ただこの口ってあんまりそのなんだろう、ライブ 2D を動かせるソフト、VTube スタジオとかアニメージとかを使ってもそこまで表示されることはないので、こんな感じで変だね。端のパーツと端のパーツがちゃんとくっつくように調整しよう。こんな感じで、こんな感じか。めちゃくちゃ変です。何これ。中がちょっとだけ。よいしょ。よいしょ。Uh-oh, it's showing the side of the mouth.
I did. Oh my god, this smile is kind of scary. これでもできたので、次はこのちょっと半開きの口の右側、この図で言うと「い」の口であるな、「い」の口を作っていこうと思うのである。なので上唇を選んで、口が「い」っと開くように作っていこう。なので平たく開きつつ、上唇を大きく横に広げるイメージで。でどういう口になるんだろうとか、あんまりどういう口になるのか想像できないやというものは、一回例えば絵とかで自分であいうえおの口を開いている時の口というのを想像しながら作ってみると良いであるぞ。で今この赤い点が作業しづらいので、そういう時はこれで拡大しながら触ってあげると良いである。で口の形ができたので、上の歯を選択して下に持ってきて、口の半分ぐらいになるように歯をこう、そしたら下の歯を持ってきて上の歯と重なるように「い」の形にしよう。こうするだけで一気に「い」の口になったのが分かったであろうか。この歯の線と線がちょうど重なるように置いてあげると「い」の口を作ることができるのであるぞ。これで「い」の口までが作れた。もうこれで下半分ができたのである。あれ一緒に入れたって。次にこの作った今「う」の口と「い」の口をこちらの左の縦の2つに持っていこうと思うのである。でこうやって変形した動きを持っていくときには、今この「う」の口を作っている状態なので、先ほど言ったここを選択、「う」の口を選択した状態で選択を押し、「う」の口で関わっているパーツ全てを選択したら、上のメニューのモデリング形状の編集から形状をコピーというのを選択しよう。ショートカットキーでいうとコントロールシフト C を押せば、Wait, what? 形状の編集 Editing form? Oh. Pro version. Very cool. So I don't know what he's trying to do here. But we cannot do it. こちらを押した状態で、「う」の口になる左上を選択すると、まだそこは触っていないので、このデフォルトの閉じた口のままだが、「う」の口の部分を選択できたら、モデリング形状の編集、 I see. You can copy all the forms over to a 形状 specific 貼り付けを key. 選択しよう。すると「う」の口がこの通り自動的に貼られて、この縦の列でもここで作った「う」が同じように使われているのが分かるであろうか。こんな風に作ったパラメータをコピーして貼り付けるということもできるので、これを知っていると Live2d を作るときに非常に時短になるので覚えていてほしいのであるぞ。では先ほど作ったこの「い」の口も選択されている状態で、モデリング形状の編集から形状コピーを選択して、一番左上の口を「い」の口にした。 Okay, just propagating stuff over. So the only main problem is if we do it by hand, is it going to look a little bit off? Since copying would mean that, say, for example, the position of the teeth would be exactly the same. E.
Okay, I'm just gonna do this manually, I guess. I know it's gonna be boring. It's gonna be just tedious. I guess we have slightly different patterns here. But that's fine, I think. I wish there's a way to do this symmetrically, then... Surely there's a way to do this symmetrically, right? Let me look it up real quick. Can I do this? How do you minus away from a domain? I forgot how to do that. Alright, kind of a pain right now. I guess I'll just do it manually then. Whoa, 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 whoa. It looks so bad. Oh man. It's good enough. I don't think we need to try and get it perfect here. Something that works would be fine. Oh, it's not even centered, is it?
Eh. Okay, so what's gonna happen, I think, when I actually do this, I'm gonna need to, I think, create guides in Clip Studio, and I'm gonna import those guides in. So it will overlay the mouth shape, and I'll just need to follow the shape because it's really hard to ensure that it's being done symmetrically if I don't have the thing. Not to mention making sure that all the sizes across each and every single one, they all open to the same extent, close to the same extent. I'm gonna make some notes here, so not being able to do warp deformers symmetrically. For mouth, probably need to create guides, maybe eyes as well, so that we can just opening size, the sizes, the opening and closing across all trough piece. Okay. I don't think I have enough deformers. It's not able to get the shape exactly. Let me make a note as well. For mouth, probably need more than 5 points for deformer if the sides of the mouths curves down into the bottom. Okay. Yeah. It looks kind of gross, the movement. Ugh. Alright, I need the teeth. Okay. どれぐらいだっけ? Oh, what's wrong with my points? It's getting a little bit screwed up, I think.
Okay, last one. Ah. Okay. Alright, good enough. 動きを持っていくときには、今このうの口を作っている状態なので、形状をコピーのままうの口とライブ 2D を作っていこう。この状態で上唇を選択して同じようにおの口を作っていく。外にはみ出したりすることがないので安心してほしいので、に開く口ができた。で、その一番上には一回この貼り付けをっていうイメージで口の形を作ると、あの歯は見えないように調整をしよう。これで Ah, I see. It's a bit more of that sort of vibe, huh? Blah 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 blah. Okay. 12個の口の動きが完成したのである。こうやってぐるーっと動かしてみて、おかしな挙動になっていないかを確認しよう。問題がなさそうであれば、これで一回保存をしておこう。保存。これで口の動きができたので、より、動いてるなとか、ちょっと綺麗に動かしてるな感というのをアピールしたいとき用に、もう一つだけ、今回新しいことをやっていこうと思うのである。顔の輪郭を選択して、ここにワープデフォーマーの作成というのがあるので、これをクリックしよう。すると、ワープデフォーマーを作成という何やら難しい言葉が出てきたので、ここでちょっと名前を書いて、口パクの表面というのを作って、ベジェの分割数を、これが横の分割数と縦の分割数なので、こちらを 2×3 にして作成を。どういうことをやってるのかわからないというものがおるかもしれないが、Yeah, 違うわ。Wait, why is mine flipped? Okay. So the names here are flipped. They want the Bezier to be this, and the other one will be 5, I guess? まずはこの数値を入れて OK を押そう。I'm gonna make a note of this.
Deformer.すると何やら新しい緑の枠が作られたのがわかるであろうか。これがワープデフォーマーと呼ばれる、さっきのメッシュの変形よりもよりこんな風に直接的に滑らかにパーツを変形することができるツールになるのである。なのでこのパーツの部分に新しく口パクの表面というのが追加されて、そしてこちらのデフォーマーと呼ばれているパーツ以外のいわゆるこうやって変形させるためのパーツというのがどんな風になっているか。この口パクの表面の中に輪郭というパーツが収まっているので、この口パクの表面という中に入っているパーツはこのワープデフォーマーの影響を受けるという設定になったので、ちょっと難しいかもしれないが、なのでこの口パクの表面を選択した状態で、今度はこの口が開いた時にその分こうやって顎を動かして、 Naruhodo? Move the mouth down? Okay, my mouth isn't big enough to warrant this though. It's gonna look so weird. Wait, don't I need to make a keyframe for this? こう口パクした時にちょっと顎が上下する感じ、アニメーションなんかでよくある感じにすると動きが非常にリッチに見えるので、それを実装していこうと思うので、口変形、口開閉のパラメータの結合を解除する。解除するときはこんな風にクリックすればよいので、で口パクのこの表面っていうのが選択されている状態で、口変形に同じように3点の Yeah, okay. Only for this guy.パラメータを追加し、そして口開閉では同じように 0.0、0.3、0.7、1.0 の4つに設定をする。そしてまた口変形と口開閉を I'd say it was just missing these guys. .結合させると、これで12個の点に口が開いたときにどうパラメータを設定するかというのを設定することができるので、まずはこの口を閉じているとき、ムッとしているときはちょっと口をグッと上に変形させる。ほんのちょっとだけでもな、こんな風に動かす。で口が大きく開いているときはこのワープデフォーマーの左右をちょっとだけ左右に動かして、ニコッとした時に頬が少し横に広がるような印象を作ろう。やりすぎるとな、ムックムックほっぺたが動いてしまうので、ほんのちょっと動くだけで良いのである。なので口が開くとほんのちょっとだけ顎が下がる。でもうちょっと口が開くとさっきよりも顎が下がる。で一番大きく縦に開くと大きく顎も縦に開くと、こんな風に顎の開閉が微妙に動いているのが分かるであろうか。なのでこの口のワープデフォーマーをコピーして、モデリングから形状の編集をコピーをして、でOkay.
Let's go make notes here. Wait, we haven't really touched the eyebrows yet, huh? Okay. That's it for now over there. That's it for now over here. Okay, what's 同じ next? 口をしているところは振り付 Right, it's making the face warp.けて同じように動いているように設定し、でこのうーってなっている口は少しだけ下げてちょっとだけまあのが強くなったのが分かったであろうか。では眉毛の上下の動きをつけていこう。左眉毛を選択している状態で左眉毛の上下のパラメーターに3点キーを追加し、 Wait, what? Up, down, left, right? Oh, I see X, Y. Mayuge, mayuge, mayuge. どこ？こっちかい。左眉毛、左眉毛。I guess it'll be brow L, Y, and X. Yeah, so it'd be, yeah, Y will be up, down, right? Okay. マイナス1の時に Why is it the naming 下に different? 下げて、プラス1の時に上に上がるようにしておこう。グリッドを表示して、で次は右眉の上下で右眉を選択してキーを3点追加して、グリッドを比較しながらマニュアルだね。左眉と右眉が同じ位置になるように右眉も調整をしよう。これで眉毛の上下も完成したのである。これで目の動かし方、そして口のあいうえの開閉が全て完成。I am sorry, this is brow L. I need Y. Sorry, I need R. What am I talking about? Okay, is this there? Okay, very cool.
Okay, very cool. 接したのである。 I think this is like 初 the めての場合は base, 時間 the がかかるかもしれない most が、一つ一 bare つ繰り返して minimum though. 1時間ちょいでここまでできるようになるのであるぞ。 We don't have any jiggle physics in the eyes. We don't have anything では else. 一回保存をして、そしてパラメーターも念のためデフォルトの設定値に戻すにしておけば、これでこの第1部での作業は完了なのである。では次の第2部では、この顔を横を向かせたり上下を向かせたりという X 軸 Y 軸 Z 軸の動作を行っていこうと思う。まあこの目の瞬きであったり動かし方や口の開閉ができたものであればすぐに習得できる技術なので、先ほど使ったワープデフォーマーというのをもっとより柔軟に。ええで、ええで。次々。我は最果ての魔王ディープブリザードである。皆こんにちブリザードであるぞ。というわけで今回は前回の第1部からの続き第2部としてキャラクターの X、Y、Z の動きをつけていくという講座を取り行っていこうと思うのである。まあ簡単に言ったら体を傾けたり横を向いたり上下を向くという動きをつけていくという作業なのである。まあ、前回までといえばこういう目の動きだとか、 Wait, hang on. Eyeballs, eyeballs, eyeballs. Automatically appearing line art with clipping, masks, and layer effects. こういう目の開閉だったりとか、そしてこの口のあいうえおのパラメーターを全てつけたところまでであった。まあ、正直言うとここまでできてしまえばあとはだいぶ簡単な作業だと言っても過言ではないと言いたいところではあるが、この XYZ ちゃんと綺麗に動きをつけようと思うと実はなかなかくせ者であったりする。ただ安心してほしいのは我のこの講座を見れば簡単にそして難しくなく練習することができるので、ぜひこの動画も長い時間ではあるが最後まで見ていただければと思うのであるぞ。では早速 XYZ の動かし方に入ろうと思う。まずは Z のパラメーターから作っていこうと思うのである。Z っていうのはこう首を左右に傾けるような動きといえばわかるであろうか。ここを実はしっかりつけるだけでもかなり動いているモデルに見せることができるので覚えていてほしいのである。前回のパートで最後に作った口パクの表面を選択している状態で回転デフォーマーの作成をクリックしよう。そして挿入先のパーツが頭に挿入されることを確認したら名前を、そして挿入先のしている状態で回転デフォーマーの作成を、ここを実はしっかりつけるだけでもかなり動いているモデルに見せることができるので覚えていてほしいのである。前回のパートで最後に作った口パクの表面を選択している状態で回転デフォーマーの作成をクリックしよう。そして挿入先のパーツが頭に挿入されることを確認したら名前を、角度 Z のI don't understand what this is, but so Z rotation. 回転にして作成を押そう。すると何やら見たことのない丸いパーツと時計の針のようなパーツができた。この時計の針のようなパーツの先をクリック。Wow. Okay. してこうやってドラッグするとこの針の中心の部分、つまりこの円の中心の部分を中心点として顔のパーツを動かすことができるようになった。ただこれだと今輪郭しか動かせていないので他のパーツが追従していないことになってしまっている。これでは思い通りに動かすことができないので、この角度 Z の回転と呼ばれているデフォーマーの中に顔で必要なパーツを全て入れてしまおう。なので頭のパーツのリボンから右まで、この左耳右耳までをシフトキーを押して一気に選択をする。そして後ろ髪をコントロールキーをしながらクリックをして同時に選択をして選ばれた状態になったら、口パクのやつは一番上に置いとくんだね。OK? 何が違うのかわかんないんですけど。This and this, right? Okay, what? これをこんな風に角度 Z の回転のところに入れようとするとオレンジ色に光ると思うので、角度 Z やばい。どこ？ああ、そういうこと。wait, hang on。口パクの局面違うね。So I put this up top. I get the feeling this is not set up correctly already. I think I screwed something up. Probably. Why are my eyes not selected? この状態でドラッグした手を離す。するとこの角度 Z の中に顔のパーツ全てが今入った状態になるので、もう一回
と待って、デフォーマー? Oh, wait, am I supposed to do it below here? Oh, I did it the wrong layer. Oh, I did it on the wrong side. Ah, okay, okay. So I have these guys over here, and I have these guys over here. Okay, so I take the ribbon, this and this, into the Z rotation. Cool. 角度 Z を選択して、この針を回すと、こんな感じで顔のパーツがまとめて回転できるようになったのである。ただこれだとちょっと回転したときに、おかしな風に首が回ってしまっているのがわかるであろうか。なので首の回転位置を調整しようと思うのである。この中心の点をクリックできるような状態にしたら、コントロールキーを押して引っ張ると、どこから回転させるのかというのを調整することができるので、今コントロールキーを離さないままもう一回シフトキーを押して、こうやってまっすぐ下に下ろすようにして、鼻と口の間ぐらい、この辺かなでドラッグしているマウスを離そう。それでもう一回回転させると、こんな感じで首を回転させる。首の元でしょう。はい。I cannot click it. Why can I not select the center? マウスをキーを押して、中心の点をクリックできるような状態にしたら、コントロールキーを押して引っ張ると、コントロール中心の点をクリックできるような状態にしたら、コントロールキーを押して引っ張ると、どこから回転させるのかというのを調整することができるので、今の感じで首を回転させることができるようになった。これであらかた違和感はないと思うので、この状態になったら、角度 Z の回転デフォーマーを選択している状態で、角度 Z のパラメータに3点パラメータを追加しよう。これでマイナス30のパラメータには向かって左側に、だいたい30度ぐらい傾けばよいかな。30多すぎないか？Do you use angle? で、左見たらこちらの角度を見て、角度というのが出てくる。30 seems like a lot. Okay, 29.9 is good enough. これが大体30度ちょいぐらいになったら離すと。これでパラメータを動かすとこんな風に首をかしげることができるようになったのである。これは前 0.1。これでも十分動いてる感じは出るのだが、髪の毛がちょっと硬いままになっているのがわかるであろうか。前髪とか横髪が硬い形になってしまって止まっているので、これをちょっと動きをつけていこうと思うのである。まず前髪を選択したら、ワープデフォーマーを作成を。前髪。ワップリして、前髪 Z の表面を作って、頭部32。OK。So this would beベジャの分割数を22にしておこう。縦に22にしとく。OK。横に分割数を書いて作成を押そう。するとワープデフォーマーが前髪の親として設定されているので、前髪の親なってますね。OK。これでこのように前髪を動かすことができるので、前髪 Z の表面を角度 Z に3点パラメータを追加して、横を向いたときに前髪 Z の OK。ここ。この前髪の下部分を触って好きにしますね。Oh man, if only there's like more advanced transformation tools here.
Oh, but the shadow doesn't move, so we have to fix the shadow as well? Man. Oh, it's about the same amount. Why are my eyes like half open? What? Oh, because... Oh, okay, makes sense. この中でちょっと下に垂れるように動かそう。で、反対側にも同じ動きをつけよう。この時に簡単なテクニックがあって、左に首をかしげている時に、動きの反転という項目がパラメータにあるので、こちらを選択して、水平方向に反転をして OK を押そう。すると、今度はこの右に傾いた時に、なるほど。Shit, what is it called in English though? Motion mirroring, probably. Apparent deformer of common parameters. Okay, it works. That's fine. 髪の毛が同じように反転して動いているのが分かるであろうか。今回は前髪の形がほぼ同じなので、この動きをしても大丈夫だが、前髪の形が大きく違ったりずれている場合は、自分でこの通り右に傾けて、自分でこうやってパラメータを動かしてあげると良いであろう。今回は簡単に済ませてみたのである。この動きの反転覚えておくと非常に楽になるし、この後もたくさん使っていくので覚えていてほしいのであるぞ。次に右横紙を選択して、ワープデフォーマーを作成して、挿入先が確定している状態で、横紙、右の Z 曲面にして作成を押そう。そして同じように角度 Z にパラメータを3点追加して、マイナス30に傾いているときに、髪の毛が左の方に垂れるように調整をしてみよう。で、反対側を向いたときは、これは動きの反転できないので、下の方を動かして、髪が少しこう頬にかかるように。What? Oh wait, shouldn't I just rotate this? Oops. What? How did I move it? Oh shit, I forgot to make the thing again.
And we don't even have like the bones in the hair. Yeah, it's gonna take a while, huh?それはダメだな。あれはダメで。Okay, now is it possible to flip this to the other side? Why did I say X? It's supposed to be Z. 意味あんのこれ。横。右横。Okay, if I flip this. Okay, opens up. So all I have to do, I think, is to just... this is both of them are angle Z though. So previously I copied the I and then I changed it to something else. But in this case, they're both angle Z. But they need to move in opposite. What happens if I just flip one of them? What if I just do this, reflect? Oh, it works now. It's a bit more exaggerated than the tutorial, but that is fine. I'm gonna delete this. Oh my god.調整をしよう。こんな感じであるな。同じように左の横紙もワープデフォーマーを後ろ、紙の Z 局面にしてベジェの分割数を今度は縦を3つに分割したいので縦3に分割して作成をしよう。でこの状態でまた角度 Z に3点を追加して首を傾けた時に髪の毛が動いて見せたい。ちょっとこれ体が邪魔なので体の部分は後ろ髪が全部非表示にしてしまおう。この状態でちょっとこんな風に下に垂れている様子を作っておこう。で今回ちょっと前髪の形は左右でちょっと形がずれているので反転は自分で行っていこう。ただこういうのはざっくり動かしてしまえばそんなに見ていて違和感があるものではないのでこんな感じかな。
ちょっとじゃあ体のYeah, okay, I'm gonna skip the back. I don't think there's any point in doing this. I get what he's trying to do. We've done it before now. And we probably want to have bones in every single strand when we do it for real, because this doesn't look very good. これで首を傾けた時の頭の動きは大まかにできたのである。ただこれだけだとな、首だけが動いて体が全く動かないというのは非常に硬くて違和感があるので、今度は体の部分にも動きをつけていこう。とはいっても難しくなくて、まずは首のパーツを選択して、首のパーツにワープデフォーマーを作成していこう。で、今度は体の部分に入れて、首の Z 曲面を入れるって追加して、これで首の Z 曲面ができたのだが、首と頭というのは連動しているので、先ほど作ったこの角度 Z の回転というパラメータがあるので、これを首 Z の曲面の中に入れてしまおう。首どこ？はい、首どこ？あ、体かい。こうするとどう So everything goes into the neck. The neck deformer? Neck deformer. どうなるかというと、この首 Z の曲面で首を傾けると、こんな感じで頭も一緒に連動してくれるようになるのである。Wait, I don't have the... Oh, I need to do this. Okay, okay. Okay. なのでこうやって首を傾けたときに、あ、そういうことね。やりすぎなのでは、これ。What? So weird. Wait. What's he doing here? よりしっかりと首に対して連動してくれるようになるのである。あは。うわ。怖っ。やば。ちょっと待って、reflect. Reflect the no worker. Why? I don't understand this. で、首の形は左右対称なので、動きの反転をつければ、こんな感じで首と体を、左右を当てめ作ることができるようになったのである。Do you really need this much movement on the head? Oh my god. Do not do that. I just give her a little bit of movement. This is very freaky. Kubiが動いてないのかな。なんか変なのでは。いや、いらない。Okay, okay, okay, okay. I'll just leave it like this. Is this done? This is before the motion mirroring. Okay. で、
体の方も左右にこう傾かせた方が自然な。みんなもなんか首を自分で動かしてみると分かるのだが、左右に動かすと体も斜めにちょっと傾くのが分かるであろうか。それを入れてしまおう。なので体のパーツ、首以外の体のパーツを全て選んだら、ワープデフォーマーを作成して、体の Z 曲面を入れて、分割数を 2×3、縦にちょっと長く分割して作成を押そう。この状態で首の Z 曲面をこの体の Z 曲面に入れて、首の曲、okay, okay. So we're gonna set up the hierarchy here. What do you see? こうするとこの体の Z 曲面、Whoop, whoop, whoop. Very cool. What now? 動かした時に首の動きなどにも追従するので、こうやって動かすとこうやってほら、ズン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 とこうやって連動するようになったので、これでより自然に体の傾きを表現できるようになった。なので角度の Z、この体の Z 曲面を選択した状態で、角度 Z にどこだ？これか。3点追加して、左を向いた時に左、右肩を下げて、左肩を上げて、ぐっと傾けると。Okay, we probably want a different way to do this. This doesn't look very good. So, hopefully there's some other way of doing this. There's too much head movement. There's so much head movement. 違和感が出ない程度。あ、体もね、動かさないとな。ちょい。よくないと思うな、これ。Yeah, because we're doing everything as one layer, it's very flat. But we don't have the split for the body, I think, right? Oh no, we do have the split for arms and stuff. So we could have done them separately. That would mean having a deformer for each one, doing it to a different amount. Okay, okay, okay. Okay, okay. I think this is pretty good so far, at least in terms of getting to know what's happening. Okay, when I draw it, I need to be more aware. So this is what I wanted to know. How, if it's gonna look bad. So this right now is looking bad because we're doing everything at once. But if we want to split it, we still have to be super aware of how it's going to be split. 体の動きも調整しておくと、こうやって傾いたときによりしっかりと体を動かすことができるようになったのである。やばいね、これ。But it is true that if I'm gonna move so much for the head, I do need to make the body match it. Oh, it's gonna be even worse. The head is still a lot of movement, man. That's still a lot. This is long, this is short. Okay, so my middle point needs to go up. Oh, there. 前に出ちゃったな。Still a bit too high, I think. She gave me a wink hello. Let's see, let's...
mirror this. でこうするとだいぶ首の傾きも違和感がなくなってきたのがわかるかな。なので同じように感じかな。これで左右に傾いた時に綺麗に動くようになったので、ちょっと髪の毛の後ろの髪の毛の動きがおかしい気がするから、動かし方も分かってくるよ。では次は角度 X、左右を向いた時の動きをつけていこうと思うのである。まずは角度 X の動きをではつけていこうと思うのである。やり方は簡単で、まずは輪郭から作っていこうと思うので、こうなった時にちょっと他のパーツが表示されていると動きが分かりづらくなるので、まずは輪郭と以外の顔のパーツを一回全部非表示にしておこう。なので耳とか口や歯を全部バーっと非表示にしてしまおう。で、輪郭のパーツが選ばれていることを確認したら、ワープデフォーマーを30を向いたときに向かって左側を見ている。そしてプラス3。Restore. Okay. Hide everything. Sorry, why is this invisible? Ore no sei ka na? 違うわ。Why is my face gone? Oh, because of that. Okay, so I go from here into warp, deformer, maybe face X. 30にしたときに向かって右側を向いているという形にしよう。まずは角度 X。左側を向けたいときは、一回ちょっと軽く左に移動させる。で、この状態で左側の輪郭をぐーっと潰して、で、反対側の右側の輪郭をぐーっと伸ばす。ぐーっと真ん中だけ動かせばいいんじゃない？膨らませるように置いて、で、この点のところで伸びているこの棒、ちっちゃい横に伸びている棒を触ることでより細かくこんな風に調整することができるので、方がせやな。Okay, okay. This goes 30, this goes minus 30. Can I just move the center then? Maybe not a good idea, huh? Huh? どこ？少し膨らんでいる形にしたり、もうちょっと顎のラインを調整したりして、Okay. こんな感じで横を向いている輪郭の形に作っていこう。で、この辺りは自分の描いてる絵とか絵柄に合わせて調整すると良いと思うので。
我の場合はこんな感じかな。これで動かすと、ほらこんな感じでもう自然とこの状態で、でこの輪郭は左右対称の形なので、動きの反転を用いれば、もうほらこれだけで簡単に首を左右に振るパーツが作れたのである。では次に一番動きがある鼻のパーツを作っていこう。鼻のパーツを表示させて、で鼻のパーツにもワープデフォーマーを作成していこう。なので頭に鼻のパーツが入っていることを確認して、鼻の表面を作成を行う。で角度 X に3点を割り当てて、鼻のパーツをぐーっとまず左に動かして、で鼻の形になるように、こうくの字にちょっとなるように我は調整する方が多いので、まずは奥の方になるパーツはぐっと潰して、こっちがどこに来る。鼻というのはな、顔の輪郭の中でも一番前に出ているパーツなので、大きく動かすパーツなので、ここをしっかり動かせるようにしてると顔が立体。あ、やば。忘れた。OK。I'm just gonna do it randomly. I'm not gonna make the shape look too nice here. As long as it's moving roughly in the same way as the original tutorial here. 鼻の表面を What is next? チークなんかの目印かな。こんな感じで。もうちょっと。We might go as far as to creating different noses and then have it transit between different pieces of art. で鼻が使ってちょっと顎のラインを調整しようかな。もうちょっと顎は我は前に出してる方が好みなので。口は全てのパーツを選択した状態で、口問題がないように。でまた奥になっている方の口のワープデフォーマーをグッと置く。なるほどね。OK, OK. Mouth X. Move it over here and squish it in. Can I squish the whole thing? No, I cannot. That just looks kind of weird. Wait, what? Oh, mine went a bit further, I guess. Where's my thing? Okay, here. Ah, I did it again. I forgot to set the keyframes first. Thereabouts, thereabouts. Snakes. Yum, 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 yum. So some parts of the mouth is extending out. What do I do about that? 手前に来ている。口も左右対称なので、左右に動くようになる。本当楽な機能であるの。よいしょ。反対側も見ておけと。右目を
を表ので Okay, he doesn't have the problem because it didn't do it this much. What can I do about this? So I'll still be on mouth X, and then on this I will probably push it in. This will actually affect the mouth shape and as a whole, but I think we just deal with this when it comes to it. Oh, the inside of the mouth is... Okay, yeah, this is interesting. I should make some notes. I'm gonna go observe some of the other people. Let's make a to-do here. I guess I'll show this briefly here. Look. It should be visible, yeah. So to-do list. Okay, that's... Okay. Yeah, because when the mouth turns, the tongue and the teeth and everything would technically have to turn, but it would not be visible most of the time. Okay, that's where we're at the moment. Let's continue here. 左目のパーツを全部選択したら、左目のパーツを頭部につけておくで、名前を左目の鏡面にして作成を押す。ちょっと一回確認用に右目は非表示にしておく。で、さっき作った左目の鏡面が選ばれている、ワープデフォーマーが選ばれている状態で、角度 X に3点を入れる。そして動かして、で、V と形を作って、どうしても目を少し全体をぐっとちょっと横に広く伸ばしておこう。で、Okay. Let's continue. Left eye.
Where's the nose? Oh, it's over here. Yeah, like this is super flat because some of this stuff is not like the eyebrows, sorry, the eyelash, and then that thing at the top there. けれども、まずはこれで These are all done together, so it's very flat. 反対側にも And then can I move this over? Can I copy and paste this over? The deformer is locked to the base here. So it will work if I copy the whole thing, I think. So if I do it now... Yes. And I'm going to select everything. Right click. Flip. Flip. Wait, is that centered? Why is it centered? Oh, very sus. So this is going in the same way still. So I will need to reflect this. What about the eyes? So they're both tied to left again. That's not good. So I need to fix these guys, right? Highlight and everything else is staying the same, I think. So if I take these guys here, change to right open, get rid of that. Oh, I see. These guys are the same. Okay, okay, okay. Ah. So left is working, right is working. The eyeballs are not working. Okay, this is a problem. Highlight. I need to reflect and I need to reflect. Sorry, one of these should not have been reflected. Oh, okay, now it's fixed. So I just need to reflect X. That makes sense. Y is the same. But then at this point, this would also have been done correctly, I think. So when I do the angles, okay, so now I don't have to do it manually. Okay, this is great. So this actually works. It's cool. Reset. So not being able to do warp deformance symmetrically for mouth, for eyes. Can delay till after X movement. Dupe everything, including warp deformer. Okay, next. これで問題はないかな。こんな感じで目は
なるべく綺麗な形で整えていた方が綺麗なのでな。よいしょ。うん。まあでもこれで左右振り向いた時に大きく違和感があるものではないである。OK。では、顔のパーツでまだ隠している眉毛、左眉毛も同じように左眉で作成をして、で作成したワープデフォーマーを角度 X ディルキックもつけてしまえば予定して、だいぶピンとき多くなれば前髪の表面を作って見えるように前髪をにしておく。でよX に I'm just skipping through now because the workflow is the same. I figure out some of the stuff that we need to figure out with regards to reflecting and working around some of the inefficiencies with just having to duplicate the action manually, which is not great. So even though right now it's just the face turning, I'm gonna leave it as is. っていうのを確認しながらパーツを調整していこう。I'm gonna skip all the X actions then, because all of these are gonna be the same. では続けて体の方にも X の I wanna see the 角度 X を入れていこ body here. う。同じように体の首を選択してワープデフォーマーを今度は体につけるようにして首の表面をつけて作成を押そう。そして角度 X に3点を追加すると。でこうなったら奥の方を少し細めて広がってきた方を広くすると。で少し移動して首の動きができたら、首は左右同じ形なので次はこの襟と胴体、襟の後ろ部分、この襟の後ろ部分と胴体を選んで、この襟っていうのか。なるほどね。Let's see what the back of the collar and the 2つ body. を1つのワープデフォーマーに入れよう。 So they're on the same warp とりあえず名前 deformer. としては That's 胴体にする interesting. でベゼの曲線は 2×2 でいいかなって作成をしよう。で角度 X に入れて同じように奥になる方を少し狭めて手前に出てきた方を広く取ると。で体の中心を少し左寄りにずらすと、これでこんな風に横を向いたような動きが自然とついたのである。なので反対側も同じように奥に行く方のパーツを Why is he doing it manually here? Isn't this 少 asymmetrical? しへこませて、で次に左腕を選択して左腕の曲面を 2×2 でベゼの分割数を 2×2 で作成をして、角度 X に3点を追加して手前に出てくるパーツなので、よいしょ、出てくるのを動かして奥まるときに少し奥に持ってくると。 I see. So the key about moving the body is to... So the chest area is not on a separate layer because we don't have that big of a chest. So it's the middle bezier curve that is trying to account for that movement in the front. Neck, other stuff. And then body. So what, unless chest is separate layer, else use bezier to move front a little more. But all of this would be, I don't have to note this down because as long as we have a good reference, we should be fine. And I don't think there's a lack of reference there. And then arm and stuff is separate. So arms. Alright, what next? Okay, so arm we have the
the forearm separated out with the book in the hand. 表示で角度 X に反対側になった時もよいしょ 作成しよう Yeah, everything else is just about the transform. The warping and getting it to look ス good. カートの表とスカートの裏をコントロールキーを押して両方選択したら体で So right arm is separated out. I need more space here in my notes. Into upper and lower. I guess 2 parts. So this is due to overlapping. I'll mostly just be taking notes now because I'm too lazy to do everything. It's gonna take too long. I'd rather look at a few more tutorials than spend all my time on this one. Too overlapping. Oh, it looks pretty good actually. Even though like the skirt and everything is just one layer, it looks pretty good still. As long as the bezier in the middle is moving. では次に角度の Y をつけていこう。先ほどと同じように作成したワープデフォーマーを今度は縦に動かしていくという作業であるな。なのでワープデフォーマー自体は先ほど作った顔のこの輪郭の極面からこのスタートの極面までの体のそれぞれのパーツを動かしながらやっていこうと思うのである。ではでは、また輪郭の極面を動かしたいので、一回ちょっと顔のパーツは輪郭以外は非表示にしておこう。で、輪郭の極面を選択したら、角度 Y に3点を追加しよう。そして、プラスで、同じようなライングッと読みは、Okay. They make a new one for Y? でも角度 Y に左目のパーツを表示して、が、左目を動かすので、左目のパーツを表示して、下を向いたら、まずは下に持っていって、で、少し潰す。So he's using the same warp deformer for X and Y so that it can be turned into the 2D version later. So I need to be careful with that.広がりすぎたかな、こんな感じで。で、上を向いたら、ぐっと上に持っていって、少し潰して、髪の毛がぐいぐいと大きく動くとより、で、次、髪は。See, the back hair accounts for the top of the head, which is interesting. Very slow. So yeah, the more layers we can add here, the better. But it'll be a lot of work. And then if each single part, including stuff like ears, can have its own sort of X, Y, and Z,
accounted for. 角度 Y に適用して That would give a lot of depth. OK がついたので、一応にして Yeah, like this ribbon is just a single PNG. How will you bump it up though? Okay, so it wouldn't be hard to think about it because I would just draw it in the 3 angles, the up, middle, and down, and then see how the parts interact, and then we can come out with different layers that way. でこれでまずは顔ができたので、一回保存して、じゃあ胴体をHe's gonna turn this into 2D, right, later? 表面があるから。で、特にこのパラメータ自体で。 Yeah, automated generating of the 4 corners here. なんかすごく輪郭とかいびつな形になってしまっているのがわかるかな、ぬめんと。そう。あくまで上と下を向いた時の中間点を勝手に作ってるだけなので、綺麗な斜めになっていないのであるな。なので、顔がすごくこうギュッて四隅に寄ったような形になってしまっているのがわかるであろうか。なので、ここからこの斜めの形をちょっと修正していこうと思うので。そういうとなんかすごく大変だーってなるかもしれないであるが、まあまあでもそれでもこれまでやってきた作業もパラメータ自体は設定してあるので、輪郭の表面を斜めを向いた形にまずは調整していくと。まあ四隅だけ調整すれば良いのでな。Okay, so the generation of the 4 corners will not work for the 2D, for the XY set. So this is gonna be the part that sucks because this is a lot of work all of a sudden. Yeah, but if that's the case, doesn't that mean that we should only do half of the character and then just duplicate it? Okay, this part I do not know because I'm not doing it right now. Because up till now, it feels like the ability to duplicate and just mirror other actions is pretty powerful. 綺麗なパーツに見えるのでな。もうここからはこだわり勝負であるな。Okay, so on top of just looking at what other people can do, but also how people do it then. So I need to actually... Actually, the duping and mirroring, the primary thing is to get things to look symmetrical, not so much the saving of time. Oh wow, okay, yeah, this part is gonna take a long time. So lower face, upper right, upper left, and then setting up breathing, okay. Oh yes, the last thing we want to find out is the physics. If we can get the physics going and then we're done. パラメータを最後に追加しようと思うのである。それはこの下の方に見てもらえるとあるんだけれども、呼吸というパラメータがある。これがパラメータ1と0を繰り返して往復するパラメータになると、ゆっくりと息をしているような動きをつけることができるのである。なのでこれをつけたいと思うので、このデフォーマー一覧の一番上にある体の Z 曲面というのを選択した状態で、新規のパラメータを作成して、呼吸の曲面で、適用するのは体でいいかなにして、ベジェの分割数はちゃんと最後に追加しようと思うのである。それはこの下の方に見てもらえるとあるんだけれども、呼吸というパラメータがある。これがパラメータ1と0を繰り返して往復するパラメータになると、ゆっくりと息をしているような動きをつけることができるのである。なのでこれをつけたいと思うので、このデフォーマー一覧の一番上にある体の Z 曲面というのを選択した状態で、新規のパラメータを作成して、体の Z か。体の Z 持ってないっけ？作ってないね。あ、作ったわ。So it's the whole thing, huh? Okay. 呼吸の曲面で、適用するのは体でいいかなにして、ベジェの分割数は4にしておこうかな。縦を4分割するのを選択して作成を押そう。それとこんな感じで体に一回り大きく過回転をぐーっとドラッグして入った状態になったのである。入るようにしたいので、コントロールキーを押しながらこの赤い点をぐーっとドラッグして体全体が入るようにしておこう。
これでこんな感じで体全体に枠が入った状態になったのである。この状態で呼吸のパラメーターに2点を追加しよう。キー2点を追加して、で、0の時が息をはーっと吐き終わった状態だと思ってほしい。で、パラメータ1の時がふーっと息を吸っているパラメーターになっているのである。なので、少しだけ体と胸が動くようにして、本当に少しで良いのだが、これを入れておくと、ちょっと動かしすぎたかな。もうちょっと下げてた。で、これで動作の確認を行っていくのだが、動作の確認をするときに、こちらの画面の右下にある、ランダム A、ランダム B、ランダムポーズというのがあるので、ランダムポーズというのを選んで、ここの再生ボタンを押すと、これまで設定したパラメータを使って、こんな風に、いろんなランダムなポーズで動いている姿を見せてくれるのである。これで、パーツに変な動きがないか、おかしな挙動をしていないかというのを確認することができるのであるぞ。こうやって全体で弾いてみることもできるので、いろんな角度で動いて、ちゃんと問題なくできているかどうかというのをこれで確認しよう。基本これまでの作業を行っていれば問題なくパーツもきちんと動いているようになっているはずなのであるぞ。これでこのライブ 2D 初心者向け講座の第2部完了なのである。いやーお疲れ様なのであった。本当に多分この X や Y という角度をつけるのってすごく時間がかかるし。Okay, let's just look at the last video real quick. Where is it? This one is the physics. On Qantas. Yes, Qantas. Thank you. 我は最果ての魔王ディープブリザードである。ライブ 2D 初心者向け講座、いよいよ最後の第3部である。第2部ではその作業を行っていこうと思うのである。まずは前髪のアートメッシュを選択した状態で新規のワープデフォーマーを作成しよう。クリックをして挿入先のパーツは頭部で、そして前髪揺れの表面というのを作成しよう。するとここに新しく前髪揺れができているのがわかるであろうか。この状態クリックをして前髪から作ろう。挿入先のパーツは頭部で、そして前髪揺れの表面というのを作成しよう。するとここに新しく前髪揺れ、前髪の揺れ、they are doing it here. ができているのがわかるであろうか。この状態で髪揺れ前というパラメータが最初から用意をされているので、ここに3点のパラメータを作成しよう。この状態でマイナス1の時はこれまでと同じ通り向かって左側に髪の毛が揺れているという動きをつけていこうというものなのである。作り方は簡単で、ちょっと左斜め上に髪の毛をこんな風に動かす感じで、髪の毛を動かそう。こんな感じであるな。これができたら前髪は前の回でも言った通り左右ほぼ同じ形をしているので動きの反転を適用しよう。これで左右の髪の毛がパタパタと揺れている動きができたのである。もう簡単であるな。で、同じように横髪、右の横髪を選択した状態に揺れる髪の毛に分割数を 2×3 にして作成を押そう。そしてまた髪揺れ横のパラメーターにこれも登録、3点髪の揺れも完成した。これは物理演算をするために作った形というか、揺れた時にこんな形になりますよと設定しただけなので、これだけではまだ物理演算が実装できているわけではないのである。I see. So this is setting up the actual limits of the movement. And then the actual jiggling is gonna 上のメニューのモデリングから一番下にある物理演算シーン here. Modeling. Okay, maybe this is the part that is paid. Nope, never mind. It's the physics setting. It's the last one. Very cool. ブレンド設定を開くを選択しよう。それとまた見たこと Unfortunately, な I い don't think 新し this い part ウ is ィンドウが出 captured てきたの on がわかるだろ OBS. うか。この画面でこの画面に向かってこうやってマウスをドラッグすると、なんとこのマウ Okay. スカーソルに追従するモデルを見ることができるのである。また先ほどやっていたランダムポーズというのを再生させると、こんな感じで
先ほどのモデリング画面でやっていたランダムポーズをしてくれるようになるのである。で、パラメータをデフォルト値に戻すをクリックすれば、元のデフォルトの姿になるので。で、これマウスカーソルを離すと、スッとこう正面を向いて戻ってくれるので、非常にこう、キャラクターが動いてるであるっていうのを自分でコントロールできる喜びをちょっとここで確認することができるのである。では、物連鎖を入れていこう。もうここが難しいとかよくわからないという方が多いのであるが、我がやっている手順通りにやれば、必ず、そしてすぐ簡単に入れることができるので、覚えていてほしいのであるぞ。まずはこの物連鎖、グレーになっていて何もパラメータを触ることができないが、追加というパラメータをクリックして、名前というのが出てくるので、ここで、前髪揺れと名前をつけておく。なので今、まずは前髪を揺らすための物連鎖を作っていこうと思うのである。で、Very cool, very cool. あれどこ？ At? So, front bangs physics? 入力のプリセットを頭入力。そして、頭入力？ Oh, I see. 物理モデルのプリセットを髪短いを選択して OK を。髪短い。OK。そう。それと何やらいろんなパラメータが出てきておるが、ここの入力設定というタブの横に出力設定というタブがあるので、これをクリックする。すると何も入っていないのが、何もパラメータが追加されていない空白の枠が出てくるので、そこにある追加というものを押し、前髪を揺らすための形を登録したもの、つまりこの髪揺れ前というパラメータを選択して OK を押す。この状態でまたマウスカーソルで動かしてみよう。わかるかな？ほら、髪の毛が揺れ揺れって動いているのがわかるだろうか。OK。この通り髪の毛を横に揺らすと、先ほどつけた動きをHow do you adjust the, 自然に揺れるようにもう自動で設定してくれるのである。この下にあるこの振り子を見てほしいんだが、この振り子がどんな風に動くかというのを調整しておるので、ある程度作り方に慣れてきたら、ここのパラメータを触って長さとか揺れやすさというのを触ってみると、また違った動き方ができたりもするのであるぞ。これでもう前髪の揺れは完成なのである。では同じように新しい揺れのパラメータを作っていく。今度は横髪が揺れるパラメータ。完成なんかい？ So we have duration. So I can change the duration. Okay. Shaking influence? Oh, reaction to it? Conversions. Okay, so it's just setting like the dampening and stuff like that. Damn, I forgot how it works anyway. Okay. So physics, need new deformer. Is this done? I guess this is done, right, at this point. So it's already set, it's already present. So physics menu to set up change values for.を作ろうと思うので、なので追加を押して、では、次にまたパラメータを元に髪の毛が揺れているのをクリックしたところでパラメータ作成というのが下にあるので、こちらをクリックして、まずは表示される名前としてリボン揺れという名前にして、パラメータのパラメータリボンとしておこう。ここは何でも良いのだが、他のパラメータと被ったパラメータの ID にしてしまうと挙動がおかしくなったり、元ライブ 2D モデルが表示できなくなってしまうということもあるので、まずは被っているパラメータリボンにして、そして範囲をマイナス1から最大をプラス1にしておこう。これで範囲を最小は1、
最大を1にしておく。こうしないと綺麗に揺れが動かなくなるので、この動かす範囲の値はマイナス1から1にするということは、ここを間違えてしまうと綺麗に物連弾が動かない小さな揺れにしかならないということになるので気をつけてほしいのであるぞ。では OK を押そう。これで下にリボン揺れが追加されたので、先ほどのリボン揺れの表面のワープデフォーマーが選択されているところで3点を追加しよう。この状態でリボンを揺らしていこう。リボンの中心の結び目がぶれない作成をして、これでスカート揺れというように作るとしてみて、そして出力設定で追加をしてリボン揺れ入力設定はで入力リボンがふんわりと揺れているのがわかるであろうか。あと揺れ入力のプリセットは頭入力、そして物理モデルのプリセットを服重いに設定をしよう。そして OK を押す。そして出力設定のところに追加でスカート揺れのパラメータを追加する。これで揺らせばスカートがこんな風に重いに、そして OK を押す。同じようにまた動きをリッチにしているのがわかるであろうか。スカート揺れ入力のプリセットは頭入力、そして物理Oh, for some reason the skirt is also using head input?モデルのプリセットを服重いに設定をしよう。モデル設定を作ることができたのである。どうぞ。これでライブ 2D 上でのモデリングは終了なのである。本当に長い時間お疲れ様なのであった。これでライブ 2D のキャラクターを動かすという作業では、これまでライブ 2D キュービズムエディターで制作をしてきたこのデータを外部のアプリケーションなどで読み込める形式に書き出しをしていこうと思うのである。本当にもうクリックいくつか繰り返すだけでできてしまうので非常に簡単なのであるぞ。左上のメニューのファイルから組み込み用ファイル書き出しを選択して MOC3 ファイル書き出しを Okay, so the export thing, I think I've done it before. So, anyways, I'm just gonna make some notes here. 選択しよう。That's before. すると書き出し設定というのが出てくるので、書き出しバージョンを SDK4.0 キュービズム 4.0 対応にしておこう。今回のモデルだったら SDK3.3 キュービズム 3.3 対応で十分大丈夫なのであるが、一応今後最新の技術だとか 4.0 以降で追加された新たな技術というのも使っていく際、この 4.0 にしておけば問題ないである。なので 4.0 にして、この下3つ、物理演算設定ファイルを書き出す、ユーザーデータファイルを書き出す、表示補助ファイルを書き出す、この3つにチェックが入っていることを確認しよう。So, physics 3 JSON files, okay. JSON CDI3 JSON そしてモデルの X0.5、モデルの中心 Y をこれを 0.2 にしておくのである。なぜかというと、モデルを拡大縮小するときにマウスホイールを使って拡大縮小したときに基本的に 0.5 というのはモデルの中心 I see. So set the center points to X 0.5 and then Y to be 0.2 so that when you zoom in, it zooms in a little bit higher towards the face. をから拡大を広がっていくようになっていくので 0.5 のままだと、ね、お腹のあたりが拡大するよってしまうので、VTuber など顔をよく見せたいモデルの場合はだいたい 0.2 なので、この首とか顔のあたり近くに中心点があると拡大縮小したときに綺麗に動かすことができるのであるぞ。よくわからなかったらここ 0.5 のままでも全然大丈夫である。ただ0.2 にしとくと後々使ったときに楽だぐらいの感覚で覚えておくとよいである。あとは特に触らず OK を押す。書き出すファイルは先ほどの PSD のデータがあるところに一回このファイル名の L2D アンダーバーレッスンをコピーしておいて、ちょっとややこしいんだけれども、この L2D レッスンと開いたPSD ファイルとかが入っているフォルダの中に、よいしょ、新しいフォルダを作って、もう一回同じ名前のフォルダを作っておこう。状態で、というフォルダができたのである。だからずらっと意識入っているのが確認できるであろうか。このフォルダできるサイトで VTube Studio というモデル一覧を読み込むことが表示することができる。で、これだけだと、これでマウスホイールを回すと拡大縮小。で、左クリックで画面に好きなところに配置することができる。動きがきれいにトラッキングしているのがわかるであろうか。とするとこんな感じで、もう先ほど作っ Okay, very cool. I think that's it. Because the VTube Studio side, I've done that before. I've forgotten about it, but still a little bit early for that. Okay, so where does that leave us? So we have a baseline understanding of all the setup. Roughly what each of the different tools are, the deformers, the two different menus up top and bottom, which is kind of confusing in the beginning. Still kind of confusing now. So we have that baseline, and we have an idea of a specific workflow and the output that it creates. It's not necessarily the best. So I'm gonna probably spend some more time, maybe not necessarily on stream here, but
I'm just gonna go through a few more tutorials to look for stuff that might be interesting. Like stuff like this where the eyes kind of bubble. Because there's jiggle physics on the eyes itself now. Like these people. So far everything is the same. Okay, so they set up the jiggle on the eyes and the frame and everything. Okay, so the exact amount and the deformation I think we'll just find references to borrow from. What setting are they using? Okay, he's using hair, I see. So they're using hair for the physics on the eyes. If one jiggle on anything else, such as eyes, just need to create a deformer for each part. So possibly the parameters as well, because this will all be custom stuff. Then set movement limits. Set up physics. Okay. Alright, I wanted to write down. So this guy's using hair. Why is this so slow? Set up so physics using hair, 2 parts. Okay, very cool. Oh, this is 2 years ago already, huh? (16 点かマイナス10 9点って制作後 E の口だけ、あとは作っていきます。今回は少しおとなしい感じの印象の子にしたかったので、口のかまぼこ型をいるので、ソロモードでベロを表示して位置を調整します。口幅の変化にも合わせて左右幅も整えていきます。オルトキーを押して中心に向かって左右の幅を均等に縮めます。綺麗に動いてるんじゃないでしょうか。話している内容の音と口の動きも合っています。Okay. To make line art disappear on head angles in Live2d. Okay, I cannot do 1.75 on English. To have your Too face fast. line art separated from your face base in your model PSD. Never mind, I can Start go by at importing a shape 1.5. to use as a mask. Go. Color does not matter as it will be invisible, though a color that contrasts with your model for high visibility may be best while you set it up. To actually create the effect, you will copy the mask ID and paste it into the
clipping ID of your head line art. Then click Invert Mask to get it to clip the inverse of the shape. You can then set the opacity to 0 and the mask will still function without being visible. Then keyframe it onto whatever parameter you are wanting it to be active on and position appropriately. If I were wanting to have it active on angle Y, I will have it not overlapping the face line art when it is at 0. When I move my face angle Y up, I will then position the mask to cover the chin until I like the way it looks. Oh, I see. Wait, so the line art is on a separate layer? So then angle, click separated from your face base in your model PSD. Start by importing a shape to use as a mask. Yeah, the line art is a separate layer. This method will be accomplished using masks, so you will need to have your face line art separated from your face base. Indeed. Thank you. Block pair accounts for... Okay, sorry, what? I think that's all for the hands-on stuff. I've gotten not everything that we came here for. Actually, most of what... Right, so the answer to this was that it was body, then neck, then face, then stuff on... Okay, this will be head, I guess. Right, so this is in your model PSD. Start by importing a shape to use as a mask. However, if you are keyframe... okay. So using mask itself on 0% opacity. By making use, by animating, by moving mask. So appropriately. Check in at Great. こんにちは。ライブ 2D モデラー兼バーチャル YouTuber の乾物ひものです。ありがたいことに私のモデリングはよく立体感があるとか回り込みが綺麗とお褒めの言葉をいただきます。ライブ 2D は平面のイラストを動かすソフトです。平面を立体に見せるにはどうしたらいいのか、そのためにね大切なことの一つがメッシュ編集です。ということで、ライブ 2D マスターへの道第4回目となる今回は綺麗に立体感をつけるためのメッシュ編集を伝授しちゃいたいなと思っております。本当にねこれを見るだけ変形させることでパーツに疑似的な立体感を与えているというわけです。おそらくねこのメッシュ手動で作成したことがないという方もいらっしゃるんじゃないでしょうか。でね初心者の場合はそれでも全然問題ないです。こんな感じでねなかなかうまくいかないことが多いんですね。で立体感もまあいまいちあんまりついてませんよね。ではメッシュ編集を手動で行い変形させた場合はどうでしょうか。こちらね後から説明する法則にのっとって変形させやすいメッシュ編集を行っているんですけど、こんな感じでメッシュ編集を行うと線画や模様が歪むことがなく綺麗に変形させることができるんですね。こんな感じで比べると一目瞭然だと思います。まあね、そんなこと言われても手動編集なんてやったことないよ。皆さん、今からちゃんと説明します。まずね、もう知ってる方も多いと思いますが、メッシュの自動生成はここをクリックして行います。いたしました。あくまでもね、サンプルなのでかなり簡略化いたしましたが、左がいい例、そして右が悪い例です。これね、いい例。何が違う? I see. It's about uniformity of the mesh. So meshing, manually done, might be better. More uniform. So closer.
points. .の方は軸となる真ん中の点と周りを取り囲む点が互い違いになっていて、三角形もね正三角形もしくは二等辺三角形に近い綺麗な形をしているのがわかると思います。でそれに比べて悪い例は軸となる真ん中の点と周りを囲む点の関係、直そうにも線が集まってるところっていうのはね綺麗な変形が難しいんですよね。とか単純なまつげとかだったらこれだけでも十分なんですけど、こんな感じのね複雑な形の眉毛だと形が歪んでしまうことが多いです。そんな時はこんな風にメッシュを打ってみるといいと思います。先ほどOh, interesting. If having issues with warping, on the rim of theとは違い、まつげの境界をぐるっと囲み、さらにねその周りを囲んでいるので4列になっていますね。こうすることで先ほどは難しかった繊細な変形が可能になります。で、私YouTube とか Twitter なんかで結構ね他の方のモデリング進捗とかも見たりしてるんですけど、結構ねもっと細かくメッシュを打ってる方とかも多い印象なんですね。もちろんねメッシュは細かくすればするほど変形後の形っていうのは滑らかにはなるんですけど、その分管理は大変になるんですよね。意外とねこれぐらいの打ち方でも綺麗に変形できるんだよというのがね伝われば幸いです。この場合も1で学んだ互い違いには気をつけましょう。この後のね法則でも一部の例外を除いてこの法則っていうのはずっと大事になってきます。そしてさらに細かい話なんですけど、できれば点を打つ場所は境界ぴったりではなく境界より少し内側をおすすめします。境界ぴったりと境界より少し内側の変形を比べてみましょう。まつげのようにね元がカーブを描いているアートメッシュの場合、境界ぴったりに点を打ってしまうとこのようにね逆側にカーブさせた時に形が歪んでしまう場合があるんですね。もっとね細かく点を打てば解消できるんですけど、境界より少し内側に点を打っておくとはみ出した部分の調整が簡単なので点が少なくてもね綺麗にカーブを作ることができるんですよ。側に点を打つことで線画の調整が可能になります。まあね、そんな細かいところまで気にしないといけないのって思った方もいらっしゃると思うんですよ。本当に細かいことばかりで申し訳ないなどの細いアートメッシュの解説でしたが、面積の広いアートメッシュではどうでしょうか。その場合も基本は変わりません。輪郭のようにベタ塗りのアートメッシュの場合、このね塗り部分はいくら点を打って変形しても見た目は変わりませんので、内部の点は最小限で OK です。私はね普段こんな感じで打ってます。では内部に影やグラデーションなどの色の変化がある場合はどうでしょうか。例えば白目、影を別アートメッシュにする方も多いと思いますが、もしね同じアートメッシュの場合はこのように影の境界にもね点を打った方がいいです。こうするとね変形がすごく綺麗になります。でグラデーションの場合はなるべくね等間隔に三角形が配置するようにしましょう。 Okay, so basically the matching points comes down to just the more changes, the more details, the more points you want, and it needs to be evenly spaced and it needs to be staggered. If it's an empty space, you don't have to do anything. But if there's a gradient, you want essentially you treat the whole area as a consistent detail. So you just have equally spaced stuff. And if there's anything that's drawn within, you just treat it like any other detail. So you have dots around that area. That will be fine. なんですけど、実はねこれだと大きく変形させる必要があるときに線画が滲んでしまう場合があるんですね。そんな時は中級者向けの方法になってしまうんですけど、線画を点2列でサンドイッチするという手法がおすすめです。これならね線画がにじまずに綺麗に動かすことができます。これがね中級者向けな理由は単純に変形がめんどくさくなるからです。以前のね動画でもお話しした変形ブラシなどを駆使して頑張りましょう。はい、2番目の説明は以上です。ぶっちゃけここまでのノウハウを実践するだけでもかなりね変形がしやすくなっていると思うんですけど。 I see. Okay, so the last one is very advanced, but I don't know how to translate it because I don't understand it. But the other thing I wanted to note down is that we should probably be using the deform brush. That should be a brush that pushes the dots around.まあね、こういった法則には例外がつきものなんですよ。それがね次にお伝えする3番です。それが材質や立体に沿った打ち方にする。なんかね突然抽象的で分かりにくい話になったと思うんですよ。なんだよ材質って感じですよね。ここからは上級者向けのお話です。3番はですねなんと1番の法則を無視するやり方です。例えば金属とか宝石などの硬い物質のアートメッシュなんかが3番に当たります。例えば皆さんならこんな形
のアートメッシュどのように点を打つでしょうか。まあね、1の法則にのっとるとこうですよね。でも私はこう打ちます。三角形めっちゃ歪んでるやんと思ったでしょ。でもね、これでいいんです。なぜなら硬い物質だから。これがね、1番のように丁寧に点を打つとむしろね、まっすぐに変形させるのが難しいんですね。これはね、3番のやり方ならとっても簡単です。こんな感じで金属の物質っていうのは動いた時にね、側面が見えたり見えなかったりするので、それの変形をね、ちょっとしてあげるだけで驚くほど立体感がつくのがわかるでしょうか。こういうね、硬くて直線的な物質はこのようになるべくね、点を減らして管理を簡単にしてやるのがいいと思います。Interesting. So when it's a very tight object, where it's a very solid object, you violate the rules with the even spacing. You violate the rules with the staggering of the triangles and stuff. So ignore rules with even spacing. Oh, that's okay. And what's that? Triangles. So reduce dots and use them to basically, I think, mark out the different edges. So that it's a little bit easier to play with. ではね、硬くて丸い物質はどうかというと、こういうパーツですよね。これは Okay, if こん it's な風 round. に点を打つと変形が楽になると思います。こんな風に頂点の点をちょっとね動かしてやるだけで簡単にね丸みが表現できるんですね。これは瞳などの他のね丸い物質にも実は応用できたりします。こんな感じで。で、もし点が Interesting. But this is only for一つだと形が歪んでしまう場合は、例えばね、瞳だったら瞳孔に沿って内側にもね列を作ってあげるといいと思います。さらにここまでの法則を全部マスターしたよという方は、物質の立体感に沿ってね点を打つことを意識してみるといいと思います。例えば胸のパーツ、皆さんはこのメッシュ打ちを見てどう思いますか。なんか点だけでも立体感があると思いませんか。その理由は胸の丸みに沿って点が打たれているからなんですね。平面のパーツを見て立体感を想像しながら点を打たないといけないので、これはイラストや 3D の知識がない人には少し難しいかもしれないんですけど、こんな感じで打つだけで本当に変形が楽になるので、もうねメッシュ打ちマスターといっても過言じゃないと思いますので、ぜひともね意識してやってみるといいと思います。そんなこんなで1、2、3のね法則に従って点を打った結果、 okay. So we would put the dots essentially. The dots themselves should also form some kind of 3D representation in a line. I don't know how to say this in English though. I don't know how to put this into words. It's in a way that yeah, you are drawing it and have to represent the 3D form of が冒頭のこちらの画像だったというわけです。こういったねシワや模様が複合しているパーツも法則をもとに点を打てれば綺麗にね変形ができるというわけなんですね。はい、ということで今回の講座は以上になります。すでにある程度モデリング手法を覚えている方は、今回お伝えしたメッシュ打ちを覚えるだけ、メッシュ打ちを変えるだけでもかなりね変形がやりやすい。okay. Pixel art. Wait, is this like a... Do they make a lot of content like this? Most of the stuff is members only. I guess the professional stuff, this is paid content. Very high level content. So the way we're approaching this would be very different, I think. Because we're not trying to be a good rigger. We just need to do it good for one model and that's it. So I don't need to learn the principles. I think we just solve the problems as they come. ASMR eating in public, hello? How long have they been doing this? This is like 2 years ago. What's the sort button? Otis. 7 years ago. They were doing art 7 years ago. Oh, but they had a model since 7 years ago, actually. Okay. Let's see. Live2d model with mascot.
Hi everyone, I'm going to show you how to give your text-to-speech mascot an idle animation loop so it appears to have a mind of its own. This is especially helpful if you want your model to move independently from video. This is how I have my settings configured, but it's going to be unique to how your model is rigged and what kind of movement, or a blend of both. It just comes down, it's just going to mess things up. Once you have What is this? VTS is covered, VTS is... I guess VTS is VTube Studio. So we would... Okay, so this is actually interesting information. Hug online poggers. Don't use your own mouth for tracking here, it's just going to mess things up. Once you have everything set up how you like, I recommend duplicating your files so you can have a backup version of your character. And then I usually label the two characters Actually, so I can keep track of them. This means I know how to do this part now. If you have two faces and you have all the stuff, it just means creating a separate set of parameters for this. And then we use the base parameters for the one that we want to use, and then the other set of parameters will just be left empty. And then if ever we come to the point where we can start automating and generating some of those face tracking data, and then we want to fit it into VTube Studio, we just hook it up to the separate parameter instead of the default ones. And then it should be able to have two different faces moving. Because it's no different from just moving like a skirt or something. It's just because it's pre-named and predetermined default stuff. So we'll just create a separate set params for the other face, I think. Oh, hello, Uni. Sorry, I haven't been looking at my chat because this thing just kind of covers it. Toggle mascot on and off. So the on and off toggle. Very bottom, and you'll see this box right here to record Live2d animation. You'll want to change the recording length to the longest length available, which is 60 seconds, and then you'll want to hit start recording. We'll want to record some naturalistic movement, so what we're going to do is open up neopets.com and just sort of browse around for a minute or so. Oh, I see. Hey, from here you'll want to go. Hey, from here you'll want to go to your character settings and set your idle animation that you just created. And you'll look at it and you go, it's not working, it's not going. The issue here is that the model can't follow your tracking and the idle animation. Okay, interesting. So eventually, if we do have my own character and my own face on the mascot, the one for the character should be controlled mostly by some kind of programming, so we can record, which is interesting. I didn't know we can record in this. So VTS can record about 60 seconds max worth of animation for playback. If we can decode this animation and programmatically generate additional stuff, then we can do infinite amount of random movement. That is fine. Then that will be that. Move this over. How's it going so far? I think it's being it's pretty good. We came in with some answers. Some questions that need to be answered, and we found the answers to that. I also didn't spend a lot of time just following the tutorial blindly. We're trying to, because I know about some stuff, I've seen some other tutorials, I know you can do some mirroring, so I went and looked for some of those stuff that can help improve the workflow and efficiency. Stuff that is basically duplicate, we're just doing like, you know, the same work over and over. I'm just gonna skip it. We got a baseline understanding of the software. I'm getting a good idea of how some of the things might work. And as long as we are not trying to just be good at Live2d, all I need to do is just make that one model, try to get it good, and then that will be that. But before I start designing, I think I want to find out about like some of the fancy stuff that people do. Because there's fancy stuff like stuff that rotates in 3D, if I remember correctly. How should I say this? Halo, was it? Right, yeah, I remember seeing this. Oh my god. 1.5 times might be too fast with this.
I want to be able to see the workflow from the beginning till the end before I jump in and start drawing. Oh my god, this is very, very complicated. Deformer on row, oh my god. So do they only have one diamond then? Each star is made of 4 parts. Front mesh that is glued and... what? Back mesh is also glued. What does that mean? Oh, I see. So depending on the... oh, this is very smart. So the art itself is only 2D. But depending on the angle, they're changing the movement of the center dot to make it pop in and out, I think is what it is. That's why it looks 3D even though it's only 2D. Oh, sorry, there's 2 pieces of art. There's a front and a back. Okay. So it pulls the front and the back separately, depending on the angle. Like, where do I even put this? This is like very advanced stuff. Okay, let me just add a new question here. So, holding mascot, exploring options. So we want to be so 2 images, front and back, and 3 sets of meshes, base, front and back. Depending on movement, depending on angle, we pull the center of the base mesh towards front and back to emulate the width, essentially. Okay, this is 20 minutes long. I'm not gonna watch this. Oh, make fire. I'm gonna show you a super easy way to make fire like this using only 3 objects for shape itself. You can make the shape look like... Oh, I see. So it's invisible mashing. It's invisible masking, rather. So we have the base form, and then we have like a alpha channel set of stuff, and then these are just scrolling up and down. And the masks themselves are invisible. And then the base fire is only visible if it's not being clipped by the mask. That will just kind of, in my case at least, effectively cut off the tip, because the tip is pretty blunt in my object. And I don't want that, so I've curved this shape around the fire. Make your cutouts a inverted mask on your fire shape objects and make them invisible. And then you can have this repeat parameter that just kind of endlessly... Oh, okay, I see the outline now. Its own. So if you can add in a little bit more distortion of the outline, it will make it even more... it will make it less obvious, I guess. So this method is the same as the... this one here. So how to emulate fire. So invisible mask on. So same as line art. Disappearing. Transforming Live2d model. Hey, has this ever happened? I want to show you what I mean. That will be it. I will not be going in depth over, but closer look. As you can observe here, the movement is all the same. Everything is tracking in one part, but it's technically 2 models in one. So I will be... Oh wait, her YouTube is called PP Slayer, oh my god. Here are my expressions, and one of them is Slayer, which basically is the expressions to change the entire model. The way I did this is that every single mesh I will tap on here, you will see it's active in this key form. So basically what you're gonna do, you're gonna go all the way here, select everything so opacity, and key it here. And when you go to here, you make it invisible. And I actually prepared a
a model of a test file just to show you this. As you can see, it is not the best, but it does the work. So we're gonna make a new parameter called visible, and then we select these two. Oh yeah, it is opacity. I saw the numbers changing. It's very tiny probably on the stream. Okay. I'm just going through all the recommendations since we're at it, but I'm basically done doing things today. Hi YouTube, it's Ivy, and I thought I would throw together this little Live2d tutorial. I'm still a beginner, but I haven't seen a video on this, and I think it's really pretty, and that people would really like it if they knew how to do it. So what I'm going to be teaching today is a shimmer effect that moves with motion. So precise, I think it can be applied to, but it's pretty. Sparkles in her hair right here. It's pretty subtle, but they are there. And as her hair moves, they go glitter glitter. And it's a really simple effect, but it's pretty, and it adds a little bit of motion, I think, in areas that might not have it. And since it's pretty like spread out and not too precise, I think it can be applied to each bit that you see right the actual to the section next. What does it look like? Okay, bye. A little bit more. Ah, it looks I really see. Nice. I'm really enjoying this effect, and I hope you guys get set of warps. But for this particular case, and it's kind of moves, and we'll just plop it into the warp with the existing rough. Alright, just make a note of this. I don't know how many different things, but it's a good idea to do some sketches on idea one. Looks like that's a lot. Yeah, indeed. I think like the problem is that like without knowing what some of these possibilities are, I wouldn't. How do I say this? If I just design something right now, it's gonna be pretty plain, I think. So if by knowing about what's possible, I might choose to add some of them in just on purpose. So I'm just kind of browsing. Hello, I'm and just welcome shopping back right now. to our new mini-series on making a simple Live2d model, specifically for virtual tabletop RPG sessions, but you know, you can use it for other things as well. In the last video, It does we look went like there's a over how lot, to which do is good. We have a lot of options. mouth folder here, and we're gonna add a little bit more expression into our model. So it's gonna allow our model to be more expressive just by default. So when you smile, your model will smile, and when you frown, your model will frown. But we can also force it to stay in a frown position. I think I still don't know how to do toggles, but I think toggles is a bit. I'll just figure it out when I need to find it out. It's definitely doable. Oh, someone did a breakdown for Marathon, the game's art. Text, the graphic part of graphic realism, means something that's simplified, deconstructed, a universal design language that has strong graphic and color statements with limited materials, while the realism component of it indicates that they utilize proportions and scale with implied functional details in a generally grounded world. Oh, I'm sorry, I was wondering why he's talking so fast, because this is on 1.5. In the real world, with unordinary techniques of vibrant colors, materials, textures, and so on. It's a song of accents, contrast, and scales. Okay, actually this is kind of interesting. It's not really Yeah, I'm getting inspiration from the features, what people have been doing. Like the Halo stuff, I've never thought about it until I've seen that video that we were looking at. And then the other part of it is I probably just go on Twitter, look at the Live2d tag, which I don't think I'll do live just because there might be some not safe for work stuff. But there are a few. I think there's at least one artist whose style I really like. They make really fluid movements and you know, oh my gosh, this is huge, this text. See if I can find it real quick. It would be, where would it be? It should be in the analysis board. The miscellaneous corner here. Like this is all Live2d. Like I was thinking, okay, so this is Akari 56567. Oh, okay. Where is it? Like this one? We might do something similar. Have my character hold like a tinier wolf or something.
This is a lot of movement though. I don't know if this is what we end up with. Where's the one with the mouth? Is it this artist or another artist? And this is so tight though. Like the movement is so tight. After having done what we did before a couple hours ago, I think this is like a lot of work. I can see a lot of work now. Oh yes, is this the one with the mouth? It's not, it's not. Oh shit. No. Click. Yeah, I think like part of it is like how they mesh. You have to mesh it in a way that enables the, because once you start deforming and warping stuff, depending on the mesh, the behavior might be a little bit jank. So how you mesh it enables you to do the second step, which is to spend a lot of time in getting all of the angles correct. And I see a little bit of jiggle in the eyes as well. So you have to set up like so I was looking at the physics just now. Every time you want to set up a jiggle, you will have to create a separate deformer, set up the minimum and maximum movement that you want it to have, like the maximum on say like the big size and then the maximum of the smallest size. And then with that deformer and the parameter that you have added for that movement, you will go into the physics menu, select that parameter, and then select the actual, I guess, the formula that you want to use, and then you play around with the numbers and stuff. So that will account for all the jiggles of the ears, of the hair, of the eyes, of the eyebrow. Not sure if it's in the eyebrow. I don't think so. But I think those are all the easier part. I think the eyes is easier now. The mouth is hard because of the way of the number of deformations you have to make with the lips and bottom lip, and they have to match up. And then the stuff in the mouth as well. Wait, did they turn left and right here? They didn't really turn left and right. Because the one we did today was that yeah, let me see. I need this on slow motion. Because like you see how like the teeth, there's like the front set, there's the top set and the bottom set. Then for each of the sets, there's the front and then the back. I think the front and the back is a different layer. So that when they turn left and right, you can still emulate that within the mouth. Maybe the tongue is on a different layer too. The tongue has to be on a different layer, I think. Because I'm seeing more of the dark red of the inner side of the mouth here, as opposed to when I'm facing head on here. So you have to have two separate layers for those. Two separate layers for the front teeth and the back of the teeth. And then duplicate that for the top half. Oh my god, like the mouth is like, I think, one of the really hard parts. And then the other hard part is the turning. Like all of the eyes and stuff, they look very... How do I say? It looks very correct as they're turning. It doesn't feel like the eye size is changing or like the position is shifting. And that part, when I was doing it today, the tutorial today only did like one transformer, one deformer. So basically the eye, the eyebrow, the eyelash, the white part, the iris itself, everything is being transformed at the same time. In the tutorial I did today. And I think that is not good, because if you look at the eyes here, right, the white part on the inner side of the face here is actually, you know, it's not flat. It's disappearing as we're turning here. Even though the eyes are not perceived to be, you know, looking towards us, it's still looking in the direction of where the face is facing. So the fact that that's happening, that means there's separate deformers, when we're doing the X and Y like that.
Yeah. Okay. So that confirms it. I was trying to figure out if that is necessary. So that confirms the necessity. Since the one we did today was not very smooth at all. Yeah, so this one... So the eyes, you have the brows, the white, iris, likely all deformed separately for X and Y. And then same thing for the mouth, I think. It would be like the inner, the teeth, sorry. How do I spell the teeth? And then, so the teeth would have like teeth, back teeth, I guess. Back teeth, front teeth, upper, lower, tongue. It's gonna be a lot of work. The body as well, but I guess we won't be going for something too complicated. But if we have her hold something in front of her, then it will all be a separate layer. Not to mention that, would that be the default pose? We'll probably just go with one pose then. Then we can reduce the work required for toggling. Oh man, the legs here as well. I think it's obvious that it's two separate layers, but I cannot tell where the layers is being separated. It's so good. I was thinking of maybe it's the strap, but I don't see any breaking on the... How does this work? Yeah, the jacket. So anytime you have a front and a back, you need to have two layers, but that's okay. Oh yes, what about the hair? Wait, hang on. The other weird thing was the hair, because it was transformed as a whole as well this time in the tutorial, and that felt really odd. And I'm seeing a lot of wavy movement in the back, and it's pretty minute movements, I feel like. That's a pretty high resolution there. The way that it's waving. So there must be a lot of bones. A lot of meshes in the back. Right, you have the mesh, and then you have the warp deformers, which is what you're using to affect the actual mesh in a simplistic manner, I think. Oh man, a lot of concepts today. Okay, but she doesn't have the underside of the chin either. I guess people don't put that. Because if you look to the side, it's kind of weird, I feel like. It feels kind of empty. Although, to be fair, if you do draw this separately, like just as an illustration here with this angle, you probably just do the same thing. So no one does the chin, huh? Yeah, like there's like an empty space here. So if you drew this, there might be something that continues in the back. And then there might be a little bit of a hair on the layer that's slightly more in front than the one that's absolutely in the back, perhaps. Yeah, it's too much work. I'm also looking at the forehead here. You can feel the curvature, right? The fact that it's coming out. But oh shit, and the shadows are moving. Right. The thing I saw today was that there were no layers with shadows. All the shadows were painted on the base. So you can never do stuff like this where the shadows move separately. Oh shit, but the shadow is not just a normal painted layer, it's a multiply layer. Because it's interacting with the base color here. It's interacting with the base color. Those triangle shapes on the base layer. Oh, and the neck as well. It's movement on the neck. Oh, the ears are interesting, like the ears in the back. So the ears are flat. The ear is flat, but the inner fluff is a separate thing. So it's able to pop out
But the ear itself is flat, I think. Yeah, being aware is one thing, and then after that, figuring out how much detail to put in. But even if I, like, for example, I decide that I need 3 layers for the ears. I have the front flap, the back flap, and then the inner fluff. To what size should I draw each one? Because I could draw them from the front facing angle, but as I'm turning, like trying to warp it, we have quality loss, we will have difficulties working the shape if the shape is like concave and we're trying to make it convex. So all of those things we need to figure out as we go along the trial and error. But I think this artist here will be our quality control. This will be the target. I'm just gonna make a note of this. A QC. It should be with a model scene is just a main character do specific poses. Mascot can be simplified. Indeed. Yeah, I'm going to go ahead and assume that we're gonna go all the way. We're gonna go as insane as possible here. this one, this one is really good. Uniform. Shit, are they safe for work? Hang on, let me check. Yeah, I think planning phase, I'm just going to plan for the absolutely most insane model that I can come up with that's relevant. And then executing wise, we just see how far we can go with the time that we have. Very cool. Just leave this here. I think that's kind of it for tonight. I've got what I came here for. Everything else would just be a little bit more exploration. Just gonna share this reference for those that might be interested for whatever reason. Then wait a second, the hair movement. Ooh, this is kind of insane. Like, I'm looking at this tiny strand in the middle, and the fact that it disappears behind the other one, the branch here, means that these two are separate layers, right? So you have more layers even though they're basically on the same plane here. Yeah, you know what? If I can find out just how many warp deformers, like how many points they put on here, and like how tight the mesh is for at least one of these models, it would help a lot. It will save a lot of trial and error. I don't know. I mean, pro... That's like the pro in terms of like skill level and the pro in terms of making a living off of it. I imagine you're not talking about the ladder, because we're not intending to... not even for art, right? We're not even doing that. But I think skill level, at least for the one model, I think we can just spend a bit more time and try to fix it up. So I don't know if that makes sense, but I think quality-wise, yeah, we definitely want to go as high as we can. As close to all these references as we can. Oh, actually the mouth movement is interesting. How does that work? It'll be mouth X and Y, right? It'll be mouth X and Y on the... Oh, interesting. I haven't seen that today yet. So... let's just sit down.
don't really plan on doing it again in future. Consider paying someone to rig it. That is true. You know what? That is very true. I don't know why I never considered just oh no, but there is a few problems here. Because you're right. Because my original idea of doing Live2d was because I wanted to have an idea of the workflow, which I do now. So I don't really have to go and do it by myself anymore. But I think looking for someone to rig it for me would be kind of hard. Because after seeing this person's rigging, I think my bar is set that high now. And if I can't do it by myself, if I try and I can't do it, I can accept that. But then if I'm looking for someone, I want to look for someone that's at that level, right? And I think most of them will probably have a very long wait list. And I don't know if I want to wait that long. Sorry, what am I doing here? Oh, sorry, this is not done. Look. So yeah, I think I'll just take it into my own hands here. And I think it'd be kind of cool. At the end of the day, you know, like, if I can go out there and say like everything I did it by myself, I think that would be very cool. Hang on, which one is the one with the mouth movement? It's a different person, I think. Indeed. I think there's one last ref I want to share before I hop off here. If I can find it. I don't know if it's this artist or a different artist. Just gonna grab this for reference. Local desk car. Not here? Maybe not this person. Is this the same person? It is. It might be hidden inside my bookmarks. I should at least take 10 minutes to scroll through. Oh no, it's here. Sorry, this needs to be moved over. M-A-O. M-A-O. If you guys remember that, like, what's that? The face tracking for that one VR chat character where it's very expressive and the mouth moves around on the face a lot. I'm very curious how this is done. Like, there's a lot of movement here. Actually, probably not X and Y then. It would just be the usual deformers, but they would just push it a little bit more. So I need to understand what the parameters mean exactly. Let me grab this. Oh yeah, I should have sent the references in the chat. I'll send that in a second here. What did I say here? How to emulate Halo, emulate Fire, Strut. Okay, let me dump the message here.
And again, like the tutorial I followed today is pinned, is free. It's just that the video is in Japanese, but most of it you can... Oh, I guess you can't really tell what the menu is saying. But anyways. There might be other ones. If you go on Booth and you search for Live2d and you have a budget of $0, you might find something. If you go to filter, 0 yen over here, and you do Live2d. I think it's sorted by popularity, right? Oh, sorry. I probably sorted by, oh my god. Managed to misclick like 3 times in a row. Sort by loves. Right, this is the one that I use. Might be able to find something else. Although it might not be in English anyways, though. It's modeling practice here as well. Oh, actually I should download a few more just to see how people split the layers. Mouth rigging files, what is this? Okay, welcome back to my YouTube channel. Amazing. I don't think the sound is being captured. See, when I open and close my mouth, it goes up and down. Oh my god, it's so crazy. And then the horizontal, speed up the process because it took a while. Oh, that's a very interesting match here. We have the thing and then we have this thing at the top. Okay. Anyways, I'll just share some of these. Need to do more research as well here. Just add a note here. Oh wait, oops. It's meant to be here. Tutorial files. Oh, I see. Okay, I guess that will be that for today. 5 hours in. I got what we came for. I need more information and I need to look at more designs and then start thinking about the design. And that will be that. Okay. Probably no streams tomorrow. I'll just go back to streaming on Monday, I think. Unless I find something interesting that I want to document and have a record of on archive. But otherwise, it's business as usual next week. I guess thank you guys for coming. It's kind of boring stream. It's just reading through stuff. And I'll see you guys when I see you guys. Have a good day, night, evening, afternoon, morning. And goodbye. Goodbye.